Kha Pu Biak, kan co kho lo nang cu na timi hla te he na co khawh lomi rak um ko rua he tu he. A si ko. Ka tlangval ka te ah kan khua nu te ka rak i duh ve le ka co khawh lo ralkap zong ka tlak phahnak hla si ko. Kan co kho lo nang cu Tlangchok hlei sen ri iang thli lungdum val tha tong ai cang hlan lio na dawt val zong tlang sen ri kal tak in ramding di par he kan leng ai tlangchok hlei sen ri iang tlangchok hlei sen ri iang kan ngai hlei lo tlang sen ri ramding di par he kan leng ai kei le nu hniang nang cu ton a har ve cang lai lennak fing le tlang ai dan bang thli bia chimnak tlang kha dawtmi he lennak le biasung chimnak tlang kan ti lai tlang chok hlei sen ri iang tlang chok hlei sen ri iang kan ngai hlei lo tlang sen ri ramding di par he kan leng ai. Zari mang cang lai ka vial kan caan ṭha kha ngaihchiat nem tu si ko sang seh Thlibia chimnak tlang kha dawtmi he lennak le biasung chimnak tlang kan ti lai tlang chok hlei sen ri ia tlang chok hlei sen ri ia kan ngai hlei lo tlang sen ri ramding di par kan leng ai zariang cang lai ka vial kan caan ṭha kha ngaihchiat nemtu si ko cang seh sihmanhsehlaw ka dawt thilung dawtnak kha ngaihchiat nemtu si ko cang seh tang chok hlei sen ri ia tang chok hlei sen ri ia ka ngai hlei lo tlang sen ri ramding di par he kan leng ai ramding di par he kan leng ai. Salo, ka hin tuzan ah Rungtlang au thong in kan i don ṭhan hna. Tunai i kan hla phuanmi Pu Biak Ceu hla kha si. Ka hin Hakha khuhlun kan khua bawi nih uar tukmi hla si. Mah te tuzan hin nan ka chuah piak lai te vun i hammi te si. Nan uar ṭheo lai te ka zum kem zong nih ka uar ngaimi hla si. Tuah tuzan hi hmun kha te tong kho ṭhan ding in Pathian nih caan ṭha kan ser piak caah kan Pathian cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun nan theih bantukin ka hin Rungtlang Authawng Hakha CDF a dirkamhtu zong nihin ni tiang kan cawlnak ah canghnak ah mipi nanmah thawngin nan pekmi ngaihchiah chawva thawngin Hakha CDF zong nihin ni tiang kan dohthlennak ah hmai ah kal thluahmah i nihin ni tiang zong hi kar kan hlang thluahmah ko ti te zong vun chim ta kan duh. Rampi huapin kan dohthlennak zapi te nan theih dihmi si teinak lei ah kar kan hlang thluahmah. Min Aung Hlaing cozah thlaruk oi khat in tettan atu atu vui thum a vui linak tettan atu a si. phungphai ning cun tettan tu a donghnak a si cang. I a liamcia thlaruk chung thil umtu ning vialte nan theih dihmi le nan hngalh dihmi si. Cu chungah tettan tu vui thumnak a liamcia thlaruk chung kha zoh hmenh u law zeimawzat thlen nawnnak a um ti kha chimrelmi news zong nih a chim lengmangmi kha nan hmuhmi si lai. A pakhatnak ah Aung San Suu Kyi an tonter duh bal lomi tonter a si ti kha an chim. Cun a pahnihnak ah Aung San Suu Kyi zong a inn ah thial a si cang ti zong kha an chimmi thawng nan theih lai. Cun a pathumnak ah nizan tihni tak meisai ah zeidah cang rih ti sa cun Aung San Suu Kyi thongtlak kum an show ti si hoi. Cu lawng si rih loin U Win Myint Tamada Win Myint zong thongtlak kum an show ti zong kha nai ah thawngpang nan theih ṭhan lai. Cu lawng hmanh si loin thlaruk chung ka hin an tattan zong kha an sauh ve. Ya vun i phun dang ngai rihmi pakhat te cu zei si kan ti si ahcun vai ah Min Aung Hlaing zong hi a piang vai ah atu hi vai thlacam patak te na ṭhawng rua nai hrawng cu i vai ah a pura nganpi zong a sak i ka sual ka thianh hei ti deng deng bantukin sual ngaihthiam ka hal ti deng deng bantukin Nepiro i sakmi zong nizan ti ni hrawng cu biaknak lei ah khan a vun biatak kong te hna zong kha nan theih lai. I kha kha vialte kha tlangpin kan zoh dih ṭhan ahcun cu lawng hmanh salo vun chim ta ṭhan rih dingmi ka philh. Thongtla zong a chuah na ti kha si hoi. I cucu vialte kha a tlangpin zoh dih men u selaw kan duhmi ngaingai cu a phi kan chuak rih lo. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing a cawlcanghnak kha zeidah cang ti kha fiang deuh i vun theih awk a ṭhami thil cu a si rua ti kan ruah i cucu tuzan ah hin kan mipi hna zong nih ngaihchiah chawva nan peknak thawngin le ṭan nan laknak thawngin a si ti te kha a liamcia zeimawzat chung i kan mino hna nih nunnak an pek, kutke an pek, cun kan mipi hna nih harnak zeimawzat an tuarnak thawngin nihin ni ah cucu lei ah cun kar kan hlang ko ti hi keimah pumpak zong i ka hmuhton ning le ka tongtet ning a si. Cucaah cun ngaihchia chawva petu kan mipi vialte, Hakha CDF a dawtu le peng le tlang kip, myone kip i CDF a rak dawtu vialte le ka hin kan dothlennak ah hriamtlai bu vialte hna a ṭanpitu ka hin kan mipi vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha kan biatlang te ah ka hin vun chim tak kan duhmi si. I nan theih bantukin tuzan kan sawmmi hna hi ka hin kan ka Facebook page zongah a ka lengmi nih cun nan hmuh lai i dengto biachim tiah kan nih nih cun kan ti conservative talk kha si ko. Zalong tein biachim vei ah kha tuzan ah vei ah philik kheng tlang vel bantukin vel lengmang vel lengmang i chim kha si loin fiang phut fiang phut in chim kha si. Tuzan ah hin Hakha in kan khuathar khuabawi Pu Sailo Zung Hnin, cucun a pahnihnak ah ka hin Hakha khuhlun kan khuabawi Pu Kep Hnin tuzan ah sawm an si. Kanmah Hakha CDF zong ah dengto te i bia chim lengmang mi an si lawng hmanh si loin ngaihchiah chawva ah hin Hakha CDF ah hin a sang cun a ṭang pawl an si ti zong kha tuzan ah vun chim tak kan duhmi si. Tukum chungah thlaruk chungah hin ka hin Hakha khuathar Pu Sai Lo Zung nih na hruaimi Hakha khuathar sang hoi cu thong 50 tluk an sang bak in ṭha ten thawhvo an rak thawh cang ti te zong kha tuzan ah ka hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Anmah sang pakhat te lawng an si rih. Cun a pahnihnak ah ka hin Hakha khuhlun khuabawi zong he ti rian a ṭuan cuahmah i tu hi a rauh hlan ah ka hin Hakha CDF sinah tangka zong thawh ve ding le ka hin rak i timhtuah ding kha tu hi an i timhtuah cuahmah, an cawlcangh dan zong a ṭha ngai ti te zong kha kan thawng kan theih i cucaah cun tuzan hi anmah pahnih kan Hakha i Hakha dawtu han kan Hakha biatak tein zalong tein ralṭha te bia chim zungzal tu kan khuabawi pahnih an si. Tuzan caan ah a hlei in anmah an kan telpi ca hin an cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong ka hin vun chim tak kan duh ṭhan mi si. Cun tuzan hi ngaihthiam hal kan i duh mi hna cu ka hin kan nungak tete ṭhal lio a si. Cun ka hin anmah herhhai Khrihfabu lei ah bochan mi tete an si. Anmah len herhhainak len Khrihfabu cio zongah ka hin an khual tlawng an um. Cun tuzan ah hlasak ding tete zong kha ka hin kan mino hna zong an rian ruang le an caan ruangah cun a dam lomi an um ruangah khan tuzan hi ka hin kan nungak hlasa hi an kan telpi kho lo i ṭhal lio a si caah ka hin nan kan ruah thiamnak lai zong kha kan vun chim duh i khuasik a vun thla lai i Khrihfabu activity kha vun tlawm deuh lai i ṭha tein nan rak chuak lut ṭhan te ko lai ti te zong kha ka hin vun nolh ṭhan ka duh mi si. I tuzan ah ka hin a kan zohtu vialte minung 100 hrawng nan si, vun share cio u. Ka hin vai ah khi pakhat cio nih kan chimmi kan relmi kha i thei hna usih law hmunkhat te hohmanh tlot lo tein hnu tang lo te khan kan tawi domh chialmal hna usih law nihin kan dohthlennak kan tei hlan lo paoh hi hmai a kar usi ti te zong kha ka hin share kan tuah piak u ti te zong kha ka hin vun chim tak kan duhmi si. Cun comment nan vun tial mi tete zong kan hmuh tha tuk. Nan hmuh ning te comment vun tial cio ko u. Ka hin nizan ti ni ah Hakha inn khangh kong zong he nan chim an chim i zeitin biafian hi tuzan ah kan nih nih kan tuah kho lai maw kan thei lo. Sihmanhsehlaw ka hin kan i ruah ṭi hna lai. Nan hmuh nan ton ning te kha vun ṭial cio ko u. Sihmanhsehlaw nan theih dingmi kan hngalh dingmi cu kan nih Hakha CDF kan dirhmun kan si khawh tawk te a cawl ve mi kan si. Mi zei miphun hmenh mi zei hriamtlai hmenh nihin ni ah dohkalh kha kan i timhmi rian a si lo. Kan dohthlennak ding caah myone kip i an cawlmi pine kip i an cawlmi ramzapi an cawl ve mi sang pakhat te khua pakhat ani ten tlamtling ten cawl khawh ve le kan rian tuan khawh ve ralhrang doh ve kha hi uknak thlak ding kha kan nih kan i hmai kan i hmuitinh pengmi si ti te zong kha tuzan ah hi ka hmun zong ah vun chim ta kan duh i nan hmuh ning bantuk zong a si lo kho men nan ruah ning le kan ruah ning zong aa lo kho lo kho men sihmanhsehlaw rak philh bak hlah u kan hmuitinh ah khat ti kha zeitik hmanh ah rak philh hlah te tuzan caan zong ah vun chim ṭhan ka duh mi si kan hmuitinh Min Aung Hlaing cozah tei kha kan i hmaithlak pengmi si ti te zong kha vun nolh ṭhan kan duh mi si cun ka hen mi tampi nih Hakha CDF hmai le teinak kan hmuh tikah zeitin dah maw cutin ne khatin ne zeitin dah maw si lai a ralkap ṭhawng salnak ding kong a ti kong kha kan nih nih kan ruah mi si lo ma cu tuzan ah foi ten kan i leh khawh mi hna si kan nih cu Min Aung Hlaing tei kha kan i hmaithlak tuzan ah chimh kan i duh hna Min Aung Hlaing kan tei cun kan Hakha mipi kan Chinram mipi nih kan ram nan hruai lai kan Chinram mipi nih kan rampi hi nan uk ṭhan lai cun ralkap Chinpi nih ralkap si ding zong ah CNF kan pale hna nih kanmah kan si ko lai ti sel an si ko lai khati te khan a kal ding kan si kan ni cu Hakha CDF kan dirhmun cu Min Aung Hlaing cozah thlak bak lawng kha aa hmaithlak mi kan si ti te zong kha tuzan caan ah chimh kan duh hna hmailei kong ah tampi zeihmanh kan hngalh mi um lo kan theih mi um lo keimah pumpak ka dirhmun te zong si cucaah cun Hakha CDF kan dirhmun te zong kha Min Aung Hlaing tei kha kan i hmaithlak pengmi si ti te zong kha tuzan ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cuti si ahcun tuzan hi ka hin kan biachim vei ding ah kan vun sawmmi hna ka hin Hakha Khualun khuabawi lei in Pu Kep Hnin tlawmpal biachim ding kan vun sawm lai. Cun amah zong nih ka hin theimi cu nan um cang ko lai tampi a biachim zong ngaimi nan um lai. Keimah pumpak zong ziah Pu Kep Hnin nan sawm bal cang lo a ka timi nan um len. Tuzan hi kan sawm bak cang. Cucaah cun tuzan ah ka hin amah nih biahram a kan on piak lai i cu dih cun biahal awk tete kan ngeihmi kan vun i hal pah hna lai kan i ruah lai. Cu dih cun ka hin amah nih a siaherhmi caan zeimawzat a hman dih hnu ah ka hin Pu Sailo Zung Hnin nih khan a vui hnihnak vun pe ve lai. Cu dih cun follow up question tete kha kan vun i hal te hna lai i cuticun kan caan kan thawk lai. Tu cu ka hin Hakha Khulun khuabawi Pu Kep Hnin kan vun sawm ta lai. Siseh, tuzan caan ah hi bantuk in kei zong santlaihnak le tlaih lonak zeihmanh ruat lo tein ka hin Rungtlang Au Thawng nih biachim ding le holh rel ding ah nan vun ka sawm ve tik hin keimah lei cun ka tlamtling lo ti khi cu zakhat a zakhat khi ka fiang peng ko. Asinain ka kalpi bikmi cu zeipaoh siah miphun le ram hi cu vei American ka phak ka te hin a daw ve mi ka si caah hin san ka tlaihnak ka tlaih lonak kha i ruat bak loin miphun le ram caah hin biatak te hin kei hi rian a tuan ve mi ka si keimah le ka si khawh tawk tein i tuzan zong ah hin a ka theimi tampi cun an um men lai nan a ka thei lomi zong an um lai i a hlan ka umnak hi Charlotte North Carolina a si i miphun tampi he a ummi kan si. Matu Tidim, Zotung hei ti bantuk, cun Falam hei ti bantuk khi vialte khi he khin a thu a dirmi kan si. E mah he khin rianṭuan ṭi mi kan si. A caan caan cun a har ngai. Asinain a donghnak bik ahcun zeidah chuak ti ahcun minung mah vialte miphun mah vialte nih khin Pathian zaangfahnak in ka chimmi a ngai lomi hi an um theng lo. Mikhin North Carolina khin e a fawinak cun ka chin ka ya tiang hmanh nih khin ka chimmi bia hi an ngaih kawl holh ka thiam lo nain i cu cu zeidah si tiah chim ka duhmi cu foknak a si lo. Miphun le ram caah rianṭuan a duh ve mi pa pakhat ka si ve caah a ṭuan bakmi i vei keimah le ka si khawh tawk in ngaihchiah chawva zong in miphun rian hi a ṭuan i a thawk bak ve mi ka si. Cun keimah pumpak hrimhrim hin inn le lo hi kei cu keimah ṭuan ding ah ka rel lo i keimah ṭuan dingmi hi cu miphun le ram caah hin ṭuan dingmi ah hin ka relmi si. I cucaah cun tuzan zong hi a ka vun ṭhutnak hi a si. Cun a biapi bik in Tuzan caan ah Rungtlang au thawng i hruaitu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim chih ka duhmi si. I tuzan hi ka lawm ngai a ngaih zong ka ngai ngai hna e ka manh lo ngai e ve ah a si hmanhselaw caan te zong an vun ka pek ve ṭhan i atu zan he an cung zong ah hin ka lawm tuk e an rianṭuannak ah Pathian nih lamhruai hna sehlaw thluachuah pe ko hna seh ti zong kha vun chim chih ka duh. E, a hlei in kanmah Halkha community of Indiana hi kei cu chim chih peng haumi si. A ruang cu anmah thawng hin miphun le ram ca zongah mi sinah chuak kho ding le dir kho ding hin anmah nih an ka timhtuah piak i hi bantuk hin miphun le ram ca ṭuan ding zong ah hin ka rak dir khawhnak he anmah si i kanmah Hakha khuahlun dihlak cung zong ah hin lawmhnak he chim cawk lo ka ngei ti zong kha vun chim chih ka duh. Cun hi miphun le ram ca kanmah le kan miphun le kan ram caah rianṭuan an vun ka khinh hin kei cu a cawl colh ve mi ka si um sawsawh ka thiam lo. Cun mi fom chawnh ding thlakhat aa duhmi khi hmai zerh nolh hrawng khin va chawnh dingmi zong khi um ka thiam lo i ka ṭin pah den nak khin ka khawl ciami hna mah bantuk phun khi rianṭuan mi khi si. Eh ka maka kha chim thiamnak a si lo in tuzan zong ah hin miphun le ram caah rianṭuan duhnak he hika hmun te hin kan rak chuak ve ti zong kha vun chim ka duhmi si. Biadang nawnpi ah pakhat tein vun chim ka duhmi cu zei kan ti hnga hruaitu chairman le ka hin a bawi vun ka ngai thiam u law ka hin kawi zung zong vun ka ngai thiam u law a peh hlei te ah vun chim ka duhmi bia te a um i cucu zeitik dah rungtlak au thawng hin ka vun ṭhut ve te lai ka chim te lai timi bia khi si. Cucu aho hmanh nih fah sek lo tein a ngaimi paoh nih nan rak ka ngaihpiak lai i a si ma si lo ti tu kha ṭha tein in kan ruah awk ahin ka herh deuhmi si. E, a hau zong hau deuh rua tiak ruah. I American chung hin community tampi a um i a phoih si tampi an um. Anmah le an miphun hoih cio in a fawinak cun party zei kan ti lai nuamhnak an ngei dih. Cu nuamhnak an ngeihmi ahcun kannih miphun Chin Chin aa timi zong hi nuamhnak kan ngei ve. Cu nuamhnak cu Chin myo-ta nih hei ti bantuk CYO hei ti bantuk khi a phunphun khi kan ngei ve. Cucu Chin huap pin si. I mah chungin ka siarem lo ngaimi cu nihin ni ah kan pale nih miphun tlau lai hi an siang bak lo i he tiah ca he bia he hla he nunphung he he tiah cheukhat nih an kan cawnpiak. Pastor zong nih an kan cawnpiak. Cu chungah ka siarem lomi pakhat te cu Lai miphun nih kan ngeihmi puai ah hin ka kal pah dih i cucu mi ngiat thlai ah ka kalmi si lo. Thazaang pek ah ka kal mi khi si i cu ahcun bia a chimmi pawl hi ka ngaih tik na hin tam deuh hi mirang holh lawng te si. I mah nih hin miphun tlau lai an siang bak lo i hruaitu nih hin Chin Myota nih te hna zong khi an kan tuahpi. I a phunphun community lei ah khin a phunphun khi an kan tuahpi i miphun kan tlau sual lai tiah an chim peng. Asinain a taktak ah kan va kal i thil an tuahmi hi miphun he an thlau ko lo maw timi hi keimah nih hin ka ruah pengmi si. A ruatmi zong an um cio lai. Natein mi hi bia a chim ngam lomi an um caah an chim lo bia zong khi si men lai. Mirang holh deuh hi tam deuh nih an hman dih cang. Cu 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 pawl cu miphun a kilvengmi, miphun tlau lai a siang lomi, kan miphun nih vai kan ngeihmi vialte a tuahtu an si. Mah ahcun Mirang holh lawng te an hman tikah kan miphun hi Mirang holh kan hman hi ka thei bal lo. Mah ca cun mi hi miphun thlautu hi kanmah miphun a kawltu hi pei miphun thlautu hi kan si ko lo maw timi te hi vun tenh tak te ka duhmi si. Ka biahmai ṭhi bak ah makha chim ka duhmi si. Ima ca cun tuzan zong hi a kan zohmi vialte hi nihin kan theih awk a hau ko rua tiah ka ruahmi cu miphun caah holh le ca le a phunphun kanmah le kan yuya cio a kilvengmi kan si si ahcun Lai holh te a thiam lomi hi cu biachimnak ahin hmailei cu kan dirter nan kan dirter piak lo ahin a ṭha bik rua tiah keimah ka hmuh ning si. Kanmah Lai holh te a thiam lomi kha cu chimter lo ah khin a ṭha ko rua ti hi kei ka ruah ning si. E minung he kan ruahnak aa dan cio caah mah te kha ka siarem lo mi te ah vun chim ka duhmi si. E cucu fahseknak an ruat hlah u. A si tak ma si tak lo ti tu kha ruat u law pakhat khat kan tuah tikah Mirang holh kan chim ma zei holh dah kan holh timi tu kha vun tuak cio hmanh u timi kha chim ka duhmi si. E mah ca cun miphun hi thlau lo ding ah hin kanmah le kan si khawh tawk tein kan i kilveng cio i committee cio zong hi kan ngeihmi hi miphun le ram tlau kan sian lo ruangah Halkha khuhlun te hna hin hruaitu upa te hna kan dirnak hi a ruang bik si rua ti hi keimah ka ruah ka hmuh ning si. Mah ca cun hmailei rian kan ṭuan tikah hin i ralring ngaingai hi a kan hau ko rua ti kha vun chim chep zong ka duhmi si. E, cu vial cu biahmaiṭi ah ka vun chimmi si selaw tuzan cu khuami hna kan ngai ko. Kei cu bia aa sum i a chimmi ka si lo i mi nih mi mi taw sawh zong in bia chimmi zong ka si lo i mi taw sawh hmangmi zong ka si lo i kei cu ka hmuh ning kha a piat bak ka chim ko lai. A hmaan ning tein ka chim ko lai i nan ngaih khawh lo le ngaih khawh lo si ko i keimah ka hmuh ning te kha ka chim ko lai. Kan miphun kan ram rian kan ṭuannak ah kan ṭuan ning zong kan ṭuan ning cang tete zong kha tam nawn ka vun chim te lai i cu vial cu a hmasa deuh ah caan ka vun lak khawhmi si selaw tuzan caan ah a kan zohmi mi miphun hawi hna nan cungah kan i lawm tuk. Thazaang zong vun kan pe u. Cun kan herh bikmi zei dah si? Ral kan tuk lio ah ral tuknak ah zeidah a herh ti hi chim hau lo tein kanmah cio zong nih kan theih i nanmah cio zong nih nan theih ko rua tiah khan ruahnak kan ngei. Cun ruahchannak tampi zong kan ngei. Nanmah thawng in kan ral hi kan tei ko lai ti zong hi zumhnak nganpi kan ngei i cu nih cun thazaang tampi zong a kan pek i rian kan ṭuan tik zongah vai thatho ngai le lungthawng ngai in rian zong kan ṭuan ti kha miphun hawi vialte hna cu te cu hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. E tampi ka lawm. Siseh na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Hakha Khuahlun khuabawi ni he chim bantukin vai ah fiang ko fiang ko te na chimmi si ti kha amah zong nih a chim cangmi si. Tangka lei zongah chim bantuk bak in a cawlcang. Keimah zong nih ka theih bakmi si. Zeitluk in dah phone a chawnh a cawlcang, zeitluk in dah tangka Hakha CDF ca ram le miphun ca a cawlcang ti hi fiang tein ka theihmi si. CBC USA tangka an rak kholh lio zong ah hin a rak cawl bak i ting thum leng a rak pe i CNFA zong ah thong 30 si thong 40 tiang an rak pek chap rih mi khi si. Cucaah cun an cawlcangh hi keimah zong le fiang tein ka theihmi si ca hin mah hrimhrim zong a mi hruai dan he tiah mi hliphlau ter dan le mi tha pek dan le a biatak dan hi keimah zong nih ka theihmi si ca hin ka upat ngai mi si. Kan Hakha Khuhlun khua bawi na cung hrim ah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te vun chim ta ka duh. Cu ti si ahcun ka hin Hakha khuathar khua bawi Pu Sailo Zung Hnin sinin kan vun kal ve lai i nangmah siaherh ning tein theihter awk ṭhami zong vun i theihter ve law cu dih cun nangmah nih caan hman herhmi kha vun hmang ve law cu dih cun herhhaimi vai ah nan chimmi chungin follow up question si ah kanmah lei kan ngeihmi te zong kha kan vun chim ve te lai ti kha vun chim ta ka duh. Nan comment tete kha kan hmuh ka hin usiang nih inn kangh kong le kangh lo kong kha fiang tein an leh te hna la chim te ko lai i vun kan zoh kan share piak u ti zong kha vun chim ta ka duh tu cu ka hin Pu Sailo Zung Hnin kha caan kan vun in pe ta ve lai. Siseh, ka lawm. Tuzan hi a sunglawi tukmi si. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu hi Pathian a si caah kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Hi cu lawng si loin hika hmun ah a zan fatin a zarh fatin tein caan pek tein hika ah miphun le ram dawtu kan nau le kan u le kan hawi le hika ah caan pek tein le ngaihchiah le chawva in a kan aupiak lengmangtu kan u le kan hawi le nan dihlak cung zongah kan i lawm. Nan ṭuannak, nan kawlnak zongah Bawipa nih thluachuahnak let tampi in pe hna seh law nan chungkhar zong hi Bawipa nih aa lawmmi chungkhar ah thluachuah in pe ko hna seh ti te kha hika te hin a hmasa bik ah lawmhnak vun chim ka duhmi si. Tuzan ah hin hika tlang aunak ah kan rak ṭhut ve tikah hin a hlei in kanmah nih thil ti khawhmi le kanmah nih zeihmanh khi ṭhahnemmi tuah khawhmi kha kan ngei lo na tein atu ah hika tunai ah Haka Hakha khuabawi Hakha khuahlun hika khuabawi nih a vun chim bangin tutan dothlennak ah hin a bik in miphun le ram kan dawtnak hi a tak in a vun i thei i i biatak tein kan lungthin kan ruahnak te le kan ti khawh tawk tein a vun cawl cio mi kan vun kan vun si cio tik ah hin zeitluk in dah cu hlan ah hin ram le miphun dawtnak taktak hmanh hi rak ngei hlah hmanh i si law nihin ni ah kan ram le kan khua nih a vun kan herh ve tik i atu bantukin kan si khawhnak cio i kan rak cawlcangh khawh cio mi hi a sunglawi taktak mi a si ti hi keimah zong khat keimah le keimah zong hi thazaang kaa pek lengmang mi a si. Tuzan caan zong ah hin nan kan theih bantukin kan nih hi biachim holh rel zong a thiam mi kan si lo i cun ca lei zong ah hin tampi ca zong a rel khomi zong kan si lo, a relmi zong kan si lo i kan theih kan hngalhmi hi tampi cu um lai lo na tein nihin ni do kan dothlennak nihin ni ah ram le miphun caah zeitluk in dah kan fale nunnak pek in atu tiang hi hmai ah kan karnak ah hin zeitin dah thazaang kan pek ve lai, zeitin thazaang kan chuah ve lai ti te tu hi kan ni nih kan i hmaithlak mi le a tak in thazaang tu kan chuah khawh mi te tu cu a si ti te kha vun chim ka duh mi si. Tuzan caan ah hin chim awk zong hi tampi cu kan ngei lo sihmanhsehlaw tuzan hika zawn i kan to hnawh chan bik le hika zawn biachim ding i kan rak ṭhut ve tikah hin chim awk rel awk zong tampi cu kan thiam lai lo. Zei paoh siseh law Hakha Rungtlang Au Thawng nih tu bantukin miphun le ram caah kan ralkap hna caah an chim lengmang bantukin kannih cu ahohmanh a dohkalhmi kan si lo. Ahohmanh zong kha khi zei kan ti lai, va neknak zei kan ti lai, pakhat le pakhat khi thava i pek lonak, thava i peknak ti hlei zong kha kan ngeihmi a um lo i kan ralpa tu kha hika a chim cang bantukin kan host nih tei ding kha kan i hmaithlakmi si a ti bantukin tuzan caan zong ah hin bia kan chim ko lai, kan rel ko lai, sihmanhsehlaw ahohmanh kha ti duhnak, theng duhnak kha kan ngeih in kan chimmi si lo ti zong kha nan vun kan ruahpiaknak lai zong kha hika te zong in vun chim cia kan duhmi si. Tutan ah hin tuzan ah hin kei chim ka duh bikmi cu tuzan caan ah hin hi kan dothlennak hi zeitluk in dah kan tei cang ti kha kan hmuhmi cio a si. I kan lohma hi cheu thum ah cheu hnih kan chuah cang i cheu khat lawnglawng hi kan vun i chikkhat te hi kan vun thaw kan vun i chuah ta i kan hriamnam kan vun i tat lai i lohma pakhat chuah hi cu fawi tein kan chuah cang ko lai ti hi keimah hmuh ning zong a si. Cun hika ka duh ngaimi pakhat cu a zei tik caan paoh ah kan chim kan rel pin lei ah khin hika kan tlangtar te ka duh ngaimi cu kan tei lai ti lawnglawng si loin Bawipa thawngin kan tei lai timi te kan tlangtar ka hmuh zong ah hin kei cu khikhi ka zumhnak taktak zong a si i Bawipa kan cung i aa lawmh paohpaoh sin kan tei hrimhrim ko lai, kan tei cuahmah ko ti zong kha zapi te nih kan hmuhmi si i tuzan caan ah hin hika lei in kan u le kan hawile tu nih hin biahalnak lei in siseh ruahnak in an vun mah lei in thuphit an vun ngeihmi chung tein khin an kan hal mi te kha chim khawh le rel khawh zong kan i zuam lai i cun kanmah pumpak nih hika zawn te thazaang pek awk ah kan ruahmi le chim awk ah kan rak ruah ve mi te atu ah hika aho mithmai hmanh zoh lo tein tutan kan dothlennak ah zeitiang dah kan tei, zeitindah hmailei kan kal rih lai i zeitindah kan kal awk a si, zeitindah pakhat le pakhat thazaang kan i pek awk si i zeitindah phaisa kan hmuh lai i zeitindah kan nau le hi kan dirkamh hnga lai ti hi tuzan caan ah hin chim khawh tu zong kan vun i zuam lai tete kha cute cu a pakhatnak ah ka vun chim khawh mi seh law tampi lawmhnak ka ngei. Siseh, Hakha Khuathar khuabawi Pu Sailo na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Nan chimmi ṭha tuk kan tei hrim lai. Ka hin Usiang nih a rak kan chimh belmi amah nih ka hin Dr. Hre Kio a rak halmi chung i Laimi kan pa bik nih kan tei lai tiah a rak timi biafang te kha kan mutu bantuk i kan i chiahmi si ti kha Usiang zong nih a chim lengmang mi te si. Tun na vun chimmi chungah khan kan tei lai ti kha a si ko, a si hrimhrim ko ti zong he keimah pumpak zong ka zumh bak mi tangka zong ka thawh ve siannak, ka caan zong ka pek ve siannak, nan pek ve sian cio nak hmunhma si kan tei bak ko lai ti kha cu kei zong ka zumh bak mi si. Hi na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha ka hin van vun chim tak kan duh mi si. Hi cu ti sia cun ka hin vaya usiang kha tlawmte amah caan vun pe ta ve ko usalaw ka hin tuzan hi biahal ding si pek ah cun atu i comment nih caan vun tial lengmang mi innkang kong zong ah Hakha innkang kong zong ah nangmah lei le awk ṭha mi um lai maw, um lo si le kan ralkap te hmaizarh lei zong herh ning kan sawm te hna lai maw timi kha atu cu nangmah herh na ti ning paoh in nangmah atu i kain comment a rak tial mi kha vun leh ding in caan ka vun in pe, cun nangmah zong herh biahal ding na ngaih si le caan zong vun pe be te ti zong kha vun chim ka duh. Siseh, kei cu tawi te lawng ka chim lai. Uh, tuzan zong ah hi bantukin a kan zohmi kan live a kan zohmi minung zahnih reng lo nan si kan i lawm tuk timi te kha chim lo ka um kho lo. Pakhatnak ah lawmnak ka vun chim, cun a pahnihnak ah uh, tawite comment kha cu ka vun leh pah ko te. Uh, CDF Hakha cu nan theih bantukin uh, mipi caah number one rianṭuanmi kan si timi kha philh awk si lai. Cun uh, zei kan tala tutan i Hakha i sian akang akang mi kong he pehtlai ni dang i uh, zung kan duahmi zung kan kahmi te hna khi cu khika kan ralkap hna zong nih khan official tein page an thanh ko. Uh, passport zung kan uh, kan hrawh hi ti bantuk mu supong zung kan khang ti bantuk kha official te kan thanh ko. Tutan hi cu uh, kanmah kan ralkap hna thil tuahmi si lo timi te kha vun chim ka duh. Ralhrang hin an theih bantuk in te a zia kha zeitluk in dah a thluak a ṭhat lo le zeitluk in dah an zer an phet timi kha tuak ko law timi te kha tawite tu khin ka chim khawhmi vun si seh law te. Cun tuzan i upa pahnih kan sawmmi hna kan sawmmi hna ti tikah ngaingai cu kanmah team in serian 20 te kan si timi kha ngaitu hna na rak thei u. Anmah lila hi kan EC CDF Hakha Sporting Group ah hruaitu le EC an si ve timi te kha vun kan theihpi u law kan sawm sawm mi hna lawng si an neitu in tek zon si ve timi te kha vun chim ka duh. Anmah zong in kan sawm timi kha an vun hman ti kan te kanmah upa hi ka kan bochan tu mi nan si timi ti kha vun chim ka duh. Cun Pu Kep kong he tuah kan chim ta hna le chim lo kum kho lo kan tu kum i kan i ton bak ah khan zei kan tala Hakha annual meeting kan tuah lai kan van ti ma khan a chun ah kan van tong i a ka timi cu Pu Siang ka lungthin a hlip hlau tukin i zan skit kho lo te i tu bantuk Hakha EC van i ton ding tukum khan an thei i bantuk online khan cu ti kan rak thanh kum khat chung kan rian tuan nak vialte kan rian tuan nak vialte report kan tuah lai upa kan thim lai timi kha kan rak cawngya lengmang mi khi si te hi bantukin America ummi state dang dang i ummi kan si Canada upa si van i ton ni kha ngai tuk i zing lei pali bak ka tho te ka philh kho lo. Zeitluk in dah ka chim duhmi cu i Hakha zawn a ruah timi te kha vun chim ka duh i lawmhnak kha ka vun chim chap. Cun hika in a pu zung zong he ka vun tlaihchan ngai te a hlei ce in atu bantuk kan hruai tikah kan kal tikah hin zei kan ti lai Pathian bia he thla he ti caan ah cun thlacamnak ti he a kalmi kan si. Ani hi thla zong kan meeting ah thla cam hi tam deuh hi cam ni thla zong he kan cam piak tawn mi si ka vun tlaihchan ngai timi ti kha vun chim ka duh. Cun atu nai bia te khan an philh lo ahcun nikum tiang ahcun kan poster kha kan tei lai timi lawng kan tial sana tukum a luan ciami zarh ni cun Bawipa thawng in kan tei lai timi kha kan thlak chihmi si timi te kha vun chim ka duh. A Khrihfa kan si sinatein Bible ca hin kan ka hrim chim chi hau ti si written bakin kan vun telmi cu Bawipa nih tukum ca kan umpi lai kan tei lai timi te kha tonai pu zung hin vun chim ya kan vun chap ka duh mi si. Tu tiangah an bia chim mi tha tuk natin A speed a ra thluahmah lai tuzan hi te tuzan hi kan ruah nuam lai kan kai thluahmah lai kan speed met tin chin lengmang lai timi te kha vun chim ka duh i cun pakhat te vun chim chap ka duhmi cu hi bantuk tein zarhkhat dah cacawn ning in ni le zarhpini te si ko na tein tu hi thlathar si ca kan ti report bantuk vun tuah ka duhmi hna cu July thla chungah weekend hi weekend ni kan au nak tete phaisa nan rak rawn mi vialte kha thong hra thong hra reng lo si timi te zong kha vun than ka duh i pi chan tu vialte nan cung kan lawm taktak i zeitluk in dah phaisa dollar man an nei ral tuk lio hrimhrim cu man nei tuk mi si te cu hlan kan chim tawn mi si kan lawm timi kha tawi te ka vun chim kho tawk si te pu thong karlak te tu khan ka vun ka vun ten te lai cun biahalnak zong kha ka nei sina tein anmah an chim hnga ding kha vun chim ta hna selaw biahalnak kha hot deuh mi issue si te lai ka hal ding hna kha te amah ca cun tuzan cu kan video zong kha record a tuah duhmi zong um kho men tu hi bia kan chim mi le comment hi rak zei kan ti lai lungthiang te ngai mi num bantuk khan rak kan bawh mi zong um pa to ne tuzan cu kan nuam ko lai timi te kha ka vun chim kho tawk sal ka lawm. Siseh, chairman na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i ani hi ka hin RA Rungtlang Au Thawng Ho ti zong kan tial nain nan theih bantukin kan chairman si. Tua ni kum zongah a kan hruai cangmi tu kum zongah kum hnihnak tha tein Hakha pengtlang khuabawi vialte an kai dih tling tein i kuzali pali panga cio pengtlang nan rak thlah dih i tha te bak i thimmi kan chairman a si. Cucaah cun a cungah a caan pekmi tlawmte lo ka hin vai ah hruaitu vialte nih biahalnak an tuah. Zeitin nam a si cu bantuk si tu bantuk in kang kong si zong zeitin nam a si he ni fatin zan fatin i tlo deng bak i ca let mi hna si. A caan mat lo tampi lakah cu lawng hmanh si loin ni zan hrawng i comment a tialmi kha tu kha global chin ti ma si ko zei si siang global chin ti si ma mah hrawng ah khan vai ah comment ah khan a chia hru nawn ngai mi bialehnak nan tial mi kha kan hmuh i mi zei ko na tial hnga te kan zoh i vai si Facebook mu thla pawl nan si hoi e vai nan min vai nan hmai zong cuang lo an mui zong cuang lo mi zei si zong thei lo a hmanthlak zong kawl awk tha lo mi pawl khin si vai ah min awk hlainak an sual deuh te men lai ti zong ka ruat thi pawl hi e vai ah mah bantuk pawl hi Laimi ah hin vai hlan lio pi ralkap ṭhalo le uknak ṭhalo nih a kan uknak hi kan i cawn ve tawn i i makha bantuk kha khi zei kan ti lai lai holh cun zertian kan timi kha si ko i phundang kan chim ahcun mah bantuk kha tam ngai te um. Tuzan caan ah kan chim duhmi cu ka hin amah si khawh tawk in caan manh lo ngai in ka hin kan chairman a kan ṭuan piak mi si. A hmuh ning hi nan hmuh ning si bak lai lo. Cucu kan promise ngam hna. A hmuh mi le kan hmuh mi zong aa lo ve lo. Policy pai zong ah kan i khah lo nak tampi um asinain tuzan caan ah Sakha CDF kong zong ah hin mi tampi nih nan hmuh ning zong aa lo men lai lo, kan hmuh ning zong aa lo ve men lai lo. Tuzan caan ah biahalnak tuah kan duh mi hna cu amah tluk hin rian nan ṭuan kho ngai si tlai maw Hakha ca timi hal kan duh ngai hna. Hakha caan amah tluk in nan tuah kho taktak lai maw timi hal kan duh hna. Nan ṭuan khawh ding si ahcun Hakha nih hruaitu kan i thim bak hna lai. Hakha CDF ah hruaitu nan kan ṭuan piak lai. E cucaah cun chim ka duhmi cu fawi ngai tein kan kut tein kan zumput hna in ca kan ṭial i kan i taphei hna in he tiah ca kan ṭialmi nihin ni ah kan Hakha CDF hi tluk tiang rian a ṭuanmi fawi talak hna bia kan chim tawnmi hi kan ruah deuh a hau. Hi bantuk caan hi kum hnih kar kan hlan cang caah khuazei tlang aunak bu si zongah dusa tein hi bantuk thinlung put a ṭhami ruahnak ṭha ngeih zong hi kan miphun nih kan i thlen hau. Dothlennak kan tuah pan kan mah zong hi kan i thlen ve hau. Cu bantuk zer le tian nih zeitik hmanh ah democracy a kan chuahpi bak lai lo. Cucu bia kan kan kamh ngam hna. A zer le a tiangmi hna ram sinah democracy leng kho lai lo. Democracy federal kan timi cu ziaza ṭhan aa thawkmi si. Thinlung put ṭhan ngai in aa thawkmi si. Miphun dawtnak in pengtlang dawtnak in an covo cio an right cio theihpiaknak in aa thawkmi si. Mi covo mi right hna theihpiak lo, mi pengtlang hna theihpiak lo, fawi talak in ca hna ṭial men. Kha bantuk nih zeitik hmanh ah kan miphun ah zeihmanh a kan chuahpi lai lo ti tuzan ah chim kan duh hna. Muthla pawl tuzan ah a thar in chim ṭhan kan duh hna. Cucaah cun kan miphun kan dawt taktak ko ahcun mi zeihmanh nan si lo, Laimi nan si ko khah. Mi zeihmanh an si lo, miphun dang zong an si lo, Laimi te dawk kan si cu thinlung put ṭha ngai in kan ram hi ser usih, kanmah zong i thleng usih ti te kha caan karlak te ah kain kan chairman vai ah nan vun chimrel pah mi te ah khan tuzan caan zong ah hin vun nolh ṭhan ka duh mi si. Kanmah nih cun kan dawt ve mi kan Hakha kan hruaitu si, kan zapi tein kan thim mi kan Hakha hruaitu si ti te zong kha tuzan caan ah ka hin vun chim tak ka duh mi si. Kha cuti sia cun biahalnak zeidang kan luh hlan ah ka hin vai ah farfar nih hla vun kan sak iang iang si masat tuah sa iang iang he kan hmu lo nak sau pa e vai ah ani he Khrihfabu zong bochan ngai mi si a vai ah a vai kha a kan telpi khawh lo nak sau pa tu cu iang iang sin hla kan vun sa lai a vun sa lai cu dih cun kan caan kan vun pe lai. Na lawm kan lawm kha. Ah, U Thawng, ka lawm tuk. Tuzan caan zongah rungtlang au thawng, tlang au ṭhan kho ding lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka vun sak dingmi cu Bawipa ṭhatsia Esther Van Hnim Sung sak mi si. Yang yang hla fa hla na vun sak ah hin cun zeizong vialte an tlamtling dih mi hin lo ko. Na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Na aw ṭha, hla ṭha. Mah hla hrim kha cu ka uar taktak khi si. Kum kal pah zong hin ka ngaih lengmang mi si. Phantu zong thiam bak. Tuzan ah hlei in nangmah nih na vun sak tikah hin aa dawh khun ti zong ka vun ruah i na cungah ka lawm. I tuzan ah ka hin update ding te pahnih te a vun lut manh mi um i ka hin Pu Tawk Cem kanmah EC member chung ṭang bak mi zong a si. Amah nih ka hin dollar 100 a rak kan na kan hlut mi tlamtling ten kan hmuh. Cun a pahnihnak ka hin Biaknawl Biaknawl lunghnam si i ka hin vai ah na catial mi zong kha kan vun hmuh i Rungtlang au thawng ah pe cem cu ka si lo nain Pu Siang le Pu Zabiak hmai khah lo ah ka hnek a tam ngai tawn a ti. Si amah nih khan dollar 100 tu zan ah vun kan rawn piak ṭhan. I kan chim lengmang ani a rawng peng mi si. I vai ah dollar rawng peng kan ṭhut fatin te hi 50 rak rawn chan 100 te tam deuh cu rak rawn peng. I cung na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Teinak kan hmuh tikah na ton bia he kan philh lai lo ti zong kha ka hin miphun nih nan ton bia he philh lai lo ti te zong kha tu zan ah ka hin vun chim ṭhan kan duh mi si. Nan chim bantuk a si a si taktak. Kan chairman te kan hruaitu hi an ba bak. Keimah zong Rungtlang au thawng ha ka vun thu deuh deuh zei dah zeitluk in dah har fawi timi zong ka theih. I cucaah cun tuzan ah ka hin kan miphun le kan ram caah cawlcang mi ka hin kan chairman te le hruaitu vialte hna zong ka hin nan rak upat cio hna cungah khan nak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha kan vun nolh ṭhan ka vun duh mi si. Cuti si ahcun ka hin biahalnak lei te khan vun kal ko selaw tuzan hi biaruahnak vei deuh kha thuk deuh lei pang fiang ko fiang ko biaruah ding kha tuzan ah kan i hmuitinh mi si ko i biaruahnak lei te khan kan vun kal lai i i tuzan ah pakhatnak ah ka hin vei in Hakha Khulun khua bawi sin khan hal ka duh i i vei ah kan ram a ṭhat lio ah hin Hakha khualipi cu vei mi tampi nih rak fuhmi khualipi si. I minung thong 50 tluk kan um ti zong kha an rak chim bel i kan cozah hlun zong nih khan thong sawm ti thong sawm a kal cu kan um lai ti kha si. I rak i tinhmi zong cozah hlun zong nih zei si paoh zong ah cozah hlun kan ti ti khan cozah zong khan si rih ko mu NLD kha thimnak lei kha um rih lo i cucaah cun anmah zong nih an rak timi cu zei si kan ti si ahcun kan Hakha khualipi hi kan kauh lai minung tingkhat tiang um in ti zong khan an rak chim lengmang mi kha kan theih theo. Cu lio ah cun Hakha cun sianginn hna ṭha sizung hna vun ṭha i mi tampi nih an rak fuh. I cucu hnu cun khi zei kan ti lai inn inn zong kha vun karh ngai te kan vun i chap ngai. Sihmanhsehlaw atu hi thawngpang cu chiat si cun hmunkip i kakip i zaam cu si Hakha zong cu harnak a vun tong thluahmah i atu hi kum hnih chung cu kar cu kan hlang si kaw. Cucu kum hnih chung kar kan hlan ah hin Hakha i minung thong 50 khua zeidah um hnga ti hi a ka ruahter ngai. Hakha minung khualipi thong 50 hi khuazei dah an kal dih hnga ti zong a ka ruahter. Cucaah cun tuzan ah nannih pahnih khuabawi nan si. Hakha zong ah khuathar Hakha rak tlak ka tein Hakha khulun Hakha khuathar cu ka hin vai ah phundang chim ahcun Hakha mi hmasa nan si. Cucaah cun Hakha nan dawtnak Hakha khualipi karh thluahmah seh, ṭha thluahmah seh, a ting zong in um seh ti i nan duhnak tiang zong kha nan chim bel i cucaah cun tuzan ah hal ka duhmi cu Hakha cu Falam pa zong a um, Mindat pa zong a um, Falam miphun kan tling dih matu kan tling dih Hakha ahcun aho pengtlang kan i huat le aho kan i uṭanh kha a si hrimhrim lo. Tuzan ah kan chim duhmi cu kha kha vialte minung kha khuazei dah an kal dih. Atu bantukin kan Hakha i ralkap atu ah thong nga thong hra i nuam tein kan um ding si. Ralkap ṭhawng ṭhawng he thong nga in thong hra kar hi nuam tein kan um ding si. Cucaah cun hihi vialte hi ralkap in siseh law tangka zong in tuaktan rih tuah usih law tangka hi pengtlang zapi te kan fon i Hakha khuachung khuasa mi lawng men hin kum khat ta hin 1 million 2 million cu nuam tein kan chuah ding bak hi si. Cucu bantuk cu atu hi dohthlennak kum hnih kar kan hlan ah hin kan Hakha khualipi pi dusa ten hnu lei ah an vun kir tak thluahmah maw ti ti hna ka ruahter. Kan mipi vialte hna zong an kan zamtak thluahmah maw tiah ka ruahter. Kan khuali pipi kan zamtak tik ah hin kan ram ah zeidah cang kho? Cucaah cun tuzan ah kan inn tun phunnak te kan Hakha kha a ṭhat lio te ahcun kan hlam ko ṭung. Kan khualipi pei si cu tiah kan zapi tein kan um ko ṭung. Atu lio ah hin tah zei ruang ah dah hi kan Hakha khualipi hi atu hi vialte lawng hi kan um ko timi te kha nan hmuh ning te vun chim nek tuah u law a ra lai mi zeitluk in dah mipi nih thazaang kan ṭan deuh hau kan Hakha khualipi hi zeitluk in dah kan ven deuh hau timi te kha vun kan chim nek tuah u law hmasa bik ah ka hin Hakha khulun Pu Kep ning ka vun sawm lai i cu dih cun ka hin Pu Vai ah Sailo Zung hning kha ka vun a vun pe ve te lai. Ka lawm. E, nan theih bantuk in hi kong hi vui in vui hnih hrawng cu ka chim cang rua ka te fak nawn nin. E, ma hi kong ah hin a lungfak lomi hi an tlawm ngai lai tiah ka ruah. Keimah zong hi hruaitu upa peng ka si tikah ka lungfak bak ve i a caancaan cun mi thinhunnak tiang zong khi a chuahtermi minung zong khi ka si rua tiah ka ruah a miphun ning khin. Cucu zei si ti ahcun atu i kan hawt nih chim bantukin Halkha hi kan duh taktak maw duh taktak lo ti hi biahalnak pakhat si selaw zeiti ah dah Halkha hin kan um ti hi uh, ho paoh cio hi bia hi vun i hal hna u silaw kan khua si ding ah maw kan duh maw asiloah sipuaizi tuahnak sawsawh ah maw kan duh maw asiloah uh, zei ruang ah dah Halkha hin kan um timi hi pakhatnak ah kan i ruah awk hi ka duh ngaimi si. I hika ramdang kan phan Malaysia zong kan phan cun kakip cawlcanghnak ahhin Halkha i a um bakmi hi ramdang Malaysia in aa thok i ramdang America kan phak tikah hin Halkha i a ummi hi uh, khoi ka dik kan kal dih i kanmah le kan khua cio tu ah khin kan kir ṭhan dih. Hihi zei ruang ah dah si hnga ti hi ka ruat lengmang. Khuapi um khuapi si le kan duh ko, khuapi si na le kan i fonh duh lo, khuate ah inn kan Halkha ah kan rak pem i Halkha khuapi sinak tu kha i lak loin khuate lei sinak tu ah khan kan kir ṭhan lengmang mi hi zei ruang ah dah si hnga ti hi ruah lo awk hi ṭha lo. I ka hmet tein Mizoram a kalmi ka si. Mizoram hin kan kal tikah khoi khua nge ini an kin ti Mizo holh in ka pu khoi khua nge ini an kin ti Halkha. Khuazei paoh nih Halkha si lomi ka theih na reng rung ko pi Halkha si lomi zong nih ka pu khoi khua nge ini an kan ti bak khan Halkha an ti dih ko. Cun Malaysia zong a si ko lai ka zumh ko. UN kan phit ahin khoika khua dah na si tiah an kan hal ahin Halkha tiah kan i ti deuh ko lai ti hi ka zumh ko. A zumh zong. Cun a chimmi zong khi kan tampi ko. Imah ca cun atu bantuk miphun nih a vun kan herhmi khua le ram Halkha nih hi tluk in a vun kan herh lio caan ah hin minung kan si i thi kan ṭih cio dih ko a aho paoh kan ralkap zong thi an ṭih an ṭih na rawraw bakin an i hnek. I hi hi Halkha i ummi hi tam deuh cu a buai ruangah khua lei ah an kan kir tak dih i khua lei tu kha ramdang i ummi nih hin zohkhenh tu kha kan i tim deuh. Halkha tu zohkhenh loin inn le lo tham cu kan kal tak cang i a rawh zong ah a poi lo hei ti pungsan khan a um i mi hi hi ka ruah lengmang mi cu mah an kal kar hin an inn le an lo an hmun nih rak i lak ko i Halkha sinak a duh ko mi kha vun pek ahin a ṭha ko lo maw ti zong hi kei cu caan khat caan khat khin ka ruat cu. A ruang cu Halkha kan ṭhangcho kan ṭhangcho tiah kan ti inn le lo kan karh mi zong kan karh tiah kan ti natein a ning peng kan si a hlan nak in kan zor deuh atu dothlennak ah hin vun tuak hmanh u kan buai hnu hin Kum thum lamtlai kan kalnak a chung ah hin zeitluk in dah kan zor atu i ka hin ka naupa Bawi Thawng nih a chimmi kha Kanmah hi biatak tein Halkha i khuasami hi biatak tein ṭang hna u si law CDF chim hlah CNA zong khi vai a ti ti cawk lo kan bawmh khawh hna hi CDF lawng ti hlah ralkap vialte khi kan bawmh dih khawh hna hi kha inn khat thong khat in atu Halkha i ummi vialte hi ramdang ummi nih inn khat thong khat in Kum khat ah thaw usulaw zeizat dah chuak lai? A tam lai ning hi 2 million cu chim hlah 3 million nak tam deuh chuak peng lai hi. A dang pakhat men hau lo. Cucu dothlennak lawng ah chim duhmi si lo hi. Atu kan ram a ṭhat bak a si si ahcun kan miphun ningpin atu Halkha CDF hi dothlennak ca lawng ah ka ruahmi si lo keimah ka ruah ning ahcun a dong ti le lo. Halkha a mun chung paoh a dong ti le lo tiah ka duhmi si. A ruang cu mihi kan i funtomnak bik ah a tlak cang caah Halkha lam pakhat khat inn hmun pakhat khat phonh kan duhnak chunh kan duhnak zongah mihi hin i group i cozah hmanh khi bawmh hau lo. Cozah bawmh kan hau lo atu hin. 3 million hi fawi tein chuak ding si. 3 million hi phaisa thlen in zeizat dah chuak kum hra ahcun kan ram khi Halkha khualipi khi a zapi ten hmunrawn ah kan chuah dih khawh. A zapi ten kan duhmi rian thil paoh kan tuah dih khawh. Cucu Halkha miphun Chin miphun kan si lengah Halkha khualipi a ummi nih khan mah kha lungput kha kan ngeih cio awk ah khan ka duhmi si. Cucu kan ngeih ahcun nihin ni ah hin phaisa kholh len hmanh hi a hau lo dakaw. CDF ral kan tukmi Halkha khualipi kan vennak ahin zei ruang dah tlang kan au zungzal? Zei ruang dah thideng in kan in kholh peng hna phaisa hi kholh hau mei hau hlah nan khua cio si nan inn le nan lo cio um a ngangai cun keimah ke inn le lo um ti lo ka ngei lo mah bantuk khi si cu mah cun a dang hi inn le lo nan ngei dih dakaw hmun ṭha ṭha dakaw nan ngei cu zalong tein dakaw kan in chian hna cu a ngaingai cun hna kan in hnawh bal hna lo hi Halkha fa nih cucaah cun a ngaingai ti cun hi Halkha i khuasami vialte hi cu kan dihlak tein kan ṭan a hau timi hi kan theih ding si. Pumpak in kan in kawl khawh hna lo hmanh ah hi bantuk kan i funtomnak CDF Hakha Rungtlang au thawng ah hin thazaang nan rak chuah cio ding si mah hin hal len hauh ding si lo e ka inn khata ruat u lamka chawhnak khata sianginn ka kainak khata khuazei si khuazei a dak ṭhan kei hi timi khi pumpak in kan ruah cio awk si mah ca cun i hal len le i forh len le vai ban in i hnuh len khi kan hauh ding si lo ti hi kei ka hmuh ning bak si ko a hlan zongah ka chim cang kan ram sernak ah hin cozah pi kan hau ti lo Pathian nih kan zaangfah e Pathian nih kan cawisan i atu Halkha in tungbun mi nih biatak tein kan ram hi ser usulaw Halkha khualipi khi kum hra ahcun hmun rawn ah kan chuah dih le Rengkun bantuk in kan chuah lai khi tluk khin kan ser khawh lai mah zong kha fakpin ah tuzan hin ruat chih hna usih atu dothlennak lawng hi ruat hna hlah usih Cucu zeitindah a si te lai ti ahcun dothlennak a dih i Kawlram Halkha kan khua i tlun kan duh tikah cucu kan ser ahcun cu kan sernak hmunhma te cun nuam tein kan tlung te lai, zalong tein kan um te lai, a nuam tuk te lai. A ngaingai cun American hi mirum zong an i nuam lo dakaw. American hi nuam lo dakaw. Rianṭuannak ram bak si ko he nan i nuam tuk cio le lo. Nan rawl ei ti dinnak khuasaknak cu a fawi te. Na nan i nuamnak taktak cu American nakin Kawlram ah tlung hmanh u. Kawlram ah le din nuam deuh. Phaisa ngeih cio cio cun Kawlram tluk nuammi vawlei cung um le lo ka timi si. Phaisa ngeih ahcun kan sifah tuk ruangah kan uknak a ṭhat lo ruangah a fawinak cun Min Aung Hlaing a ṭhat lo ruangah kan sifah tuk ruangah dawkaw kan ram a nuam tukmi khi kan kaltak dih cu a ngangai tuak u refugees pakhat hmanh ka si lo hi kei li le li chim in dawkaw refugee ka hi ka phak cu nan si cio hi Ma cu zei ruangah kan ram a har tuk ruangah kan sifah tuk ruangah dawk a si cu. Kan sifah tuk ruangah dawk kan duh lonak rampi a nuam lomi thideng in rianṭuannak ram hi dawk kan phak cu. Mah hmanh cu Pathian tel loin kan phan kho rih lo kha. Ṭha tein ruat u. Pathian zong hi biatak tein kan theih thluahmah hau hi. Kan hngalh thluahmah hau. Kan i biatak hau. Cun Pathian theimi nih ram le miphun a daw lomi cu cucu Pathian theimi nan si lo kha ka chim ngam bak. Kei Pathian dawtnak theih ka thawk bakin ram le miphun dawtnak ka ngei colh. Hmaan te keimah bak a dang ka ti lo keimah ca bak ah ram le miphun le a hlan i ka buah bantuk ka sining bantukin a rak ummi minung kha zawnruahnak le dawtnak ka ngei colh. Chimh duhnak bak ka ngei colh. Amen bak amen. Mah bantuk kha kei atu i ka kalpi mi si. Atu zongah rianṭuantu upa an ka thim i an ka thim bak ve caah ka ṭuan hau bak ka te luhling bak in ka ṭuan. Kan inn si thu awk hmanh ah ka kal tak hmate ka cu. Zei ruangah mah le inn si na thu lo an ka ti zongah ka inn nih Keimah nih ṭuan hau lo, kei ka ṭuan awk rian a tampi, ka ṭuan cawk lo. Ram le miphun ca hmanh rian ka ṭuan cawk lo i keimah innchungkhar khar ca hi cu company ah ka ṭuan i mi hi a za ko. A dang ṭuan kaa tim lo ee ka ti. Mah tluk khin kei ka chimmi si. Ka bia sau. I tuzan ah a kan ngaimi zong siseh, thaizing a kan ngaimi zong siseh, kiptu i a kan ngaimi zong siseh, cun a ra laimi caan chung vialte ah Halkha i a ummi khuasami dawtmi u le nau hna, ka miphun hawi hna, sawm hau lo tein rak chuak tuah. Sawm hau lo tein rak chuak hmanh. Khuapi ah hin rak ṭang ve hmanh. Kan ṭan ahcun khuapi in kan kal thluahmah lai i Chinpi ne vialte hi kan huap dih lai hi. Chinpi ne hi a zapi tein Halkha i khuasa min hin ka vai rian kan ṭuan dih khawh hi. Atu ka chim cang kan ralkap tampi a ummi ka dang i a ummi ralkap vialte zong khi atu 3 million peng hi chuahpi u selaw zeitluk in dah an paw kan cawm khawh hna lai, zeitluk in dah an i nuamh lai, vun ruat ve hmanh u ka miphun hawi hna. Miphun caah hin kan ngeih caah kan thawhmi a si hrimhrim lo. A ngei a thawhmi zong an tampi ko lai. Asinain kan ngeih caah hin ka thawh bak lo, rian ka ṭuan lo nak thariat si. Asinain thawh caan poah ah do ka cawi i ka thawh, ka cham te le ka te, na zeidah na cham le ka te ka nupi nih. Ka cham te le Pathian hi ka zumhmi hi a sawhsawh si lo. Ṭha tein thei. Kei ka zumhmi cu fek tein a zummi ka si caah Pathian nih a pek ko lai ka ti ko. Mah bantuk i ngamhmi bak ka si ka cu. E nan ngamh cio ko lai. Asinain miphun hawi kawl kha nan vun i harh deuh rih caah a si. Atu cu hika kan miphun hawi hna kan rungtlang au thawng te hin miphun kan in kawl hna. Kan unau kan in kawl hna. Nan zapi tein rak chuak u, ṭangrual hna usih. Lai miphun kan ram vialte hi kanmah ta si dingah rak chuak u, kanmah le kan umnak cio in kan inn chungkhar khar cio in rak chuak hna usih, kan innka ong hna usih, fakpin king hau lo tein ong hna usih. si. Mah vial cu a hmasater ah ka vun chim khawhmi si selaw tuzan cu kan tawng thluahmah ko lai khi cu. Siseh. Lio ah kan chim lo cun si thiam lo caah caan um lio cu kan phomh thluahmah ko lai. Nan ngaihchia hlah u. A herh ruang lawnglawng ah khan thil kha kan chimmi si. Herh hlah selaw kan chim lai lo. A herh ruangah kan miphun nih a kan herhnak, kan miphun nih ngakchia bik in upa bik tiang a kan herhnak le miphun zawn kan ruahnak ruangah khan tuzan hi hi bantukin bia kan rak chimnak si. A ngaihchiami zong nan um kho men, asinain nan ngaihchia hlah u, kan in herh hna ti tu kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh na chimmi ṭha tuk na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ya nan theih bantukin kan zohtu vialte ka hin kan hmuh ning kan ruah ning te kha Pathian nih aa khat lo ning in a kan ser dih cio. Kan biachim, kan biacawi, kan umtu, kan hoihar zong Pathian nih aa khat lo cio in a kan ser dih. Zoh hmenh u law tuzan ah zeitluk in dah a hmuh ve ning, a ton ve ning, amah a dirhmun te fiang tein a chim khawhmi kei cu ka uar bik mi si hi bantuk hi ka duh bik mi si. Aa lo men lai lo, nan ruah ning zong si men lai lo, a hmuh ning te, a ton ning te, a ruah ning te fiang tein chim si. Zukphung kan timi te hna ram ahcun kha bantuk kha rak biapi tuk. Kan hmuh ning kan ton ning fiang te chim kha nihin kan chan a biapi tuk. Cucaah cun a cungah kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak ka duhmi si. Kan atu cu Hakha khuathar khuabawi kan vun sawm ve lai i atu ka biahalmi kong he pehtlai te khan nangmah hmuh ning te vun chim ve ko law tu cu nangmah sinah caan ka vun in pek. Uh, zaangfahnak tein ho minute pathum tein caan na vun ka pe kho ta hnga ma? Chikkhat te mi ka vun ngei ta e. Eh, siseh lo, update le hla kan vun tuah lai siseh nga ko nga ko. Okay, siseh ka lawm tuk ka. Ya, sa. Cuti sia cun amah hi chikkhat te vai ah a chim cang bantuk khan update tu man lo update tu kha kan vun tuah ta lai i. Update tuah ding mi kha Keimah na kan tuah piak lai Pu Thawng. Eh siseh siseh oh u siang nangmah. Kan i lawm tuk. Pu Kem na biachim ṭha tuk kan i lawm timi kha vun chim ta lo kum kho lo. Bible ca kan hmuhmi cu takau zeitluk in zumhnak khi zei kan ti lai. Dawtnak tel lo cun te zei bantuk vawlei cungpi hol va thiam le zong kha santlai lo te zeitluk fimnak neih zong ah khan vawlei lei fimnak zeitluk neih zong ah rum zong ah khan dawtnak tel lomi cu man nei lo timi kha Khrihfa hna nih khan Bible zong kan hmuhmi si. Dawtnak he Kawl holh kan chim ahcun yin duin phit ti si te. Na thinlung te ummi dawtnak zawn ruah na chimmi ca kan lawm bak timi te kha chim lo um kho lo. I tuzan ah si kan chim bantuk in te tlang kan au pa lai na kan zoh pa lai phaisa kan rawng pa hna lai cu i hi ka hin kanmah i ka kanmah team simi CDF Hakha Sporting Group ah chairman a tuan liomi Pu Thawng Tha Peng nih dollar 100 a rak hlut lawmhnak kut vun beng ta usih kut beng ta cu vun beng piak ve to sih kan thut a thumi pawl cun hika hin Ngun Chum timi min in dollar 50 na rak rawn kan hmuh kan i lawm taktak si. Chin poah kun in rak beng lai cun Bawi Thawng min in dollar 100 na rak rawn kan hmuh kan i lawm tuk. Cun hika hin Pu Zung kha amah kha cakate vun chuak ta i bia chim cuahmah mi le chim rih ding Pu Zung Hnin Khuathar khuabawi nih dollar 100 rak rawn kan i lawm tuk kan beng rih hna lai. Siseh kan nu thla thong hra a lu ti tu thla tlawm bik ah thong hra lu hau tlawm bik ah te kan i zuam rih hna lai timi ti kha vun chim ka duh. Siseh Pu Thawng na sinah kan vun pek ṭhan. Siseh lo nan cungah tampi lawmhnak kan nei. Cuti si ahcun hla te kan vun ngai ta lai i ka han farfar sin hla kan vun ngai lai i cu dih cun kan caan kha kan vun pe ṭhan lai. Tu cu far nang sinah caan kan vun in pek. Aw u Thawng ka lawm. Ka sak hnga ding hla hi mitthlam na cuang timi hla si lai. Siseh. Khuasik caan a hung chuah cun vuichip tlang ka cuan i cer ziahmah tein vailam dawte aw mi kip thinlung a hlau chialmal. Sui ngun in. Mitchua bang mal halna Zingnu sin rai an rak thawinak hmuichim Vailam do ah a hung tling e Mi lungthin a hliphauter Harnak kan ton zawn ah Siseh Satan pennak Ruangah vailam dawte a tlu. Maw vailam dir ṭha law vuichi tlang dawh Laimi nun sia a rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi phun le vailamtah Dawtnak ṭhen kho si lo. Laimi le Pathian cu thin le lung bang hmunkhat ah ṭangṭimi kan si. Vawlei chawhlawn kan tum lo. Vailam dah ti lo cun Pathian tel lo hin cun Laimi nunnak suallam ngei lo. Maw vailam dir ṭhan law vuichi tlang do ah Laimi nun sia rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Ka lawm Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Siseh mati sia cun ka hin kan biahalnak kha a vun leh ṭhan te lai i tu cu ka hin Henry ka hin kan ku ho simi Henry sinah khan caan kan vun pe ve lai i Henry tlawmte lu vun tlai deuh sanan ani he caan hmaan tein rak kan telpi lengmang mi tukum mi thim thar hnu in khan Rungtlang au thawng ah amah he biachim holh rel zong ah ka hin bochan mi si tiah EC nih ka hin ṭuanvo an vun khinh ve mi tlamtling tein atu a vun kan telpi lengmang ca cungah kan i lawm i tu cu amah sin ah caan kan vun pek lai i cu dih cun kan caan kha kan vun pe thluahmah ve te lai. Biahal ding siah herh biachim ding siah amah sin ah caan si ve lai. Caan na vun kan pek i chikkhat te ka lawm. Tampi ka chim la lo, tlawmte lawng rak chim lai. Zeicahtiah cun Hakha khuahlun khuabawi he khuathar khuabawi he zaanghlei cawi tein caan na vun kan pekmi cungah tampi kan i lawm. Cun hlasa in kan naule nih forhfialnak thazaang thla in Pathian nih pahrang an pek hna bantukin ram le miphun ca tein nan rian le nan khai lakah zeihmanh tuah manh lo tein hi bantuk hin nan kan telpi zungzal nan ṭan nan ṭannak thazaang nan chuahmi kan hmuh tik kan i lawm tuk. Hi kar kan ngaimi vialte nih thei dih hna sui tiah tawite chim ka duhmi cu Atu ral kan dohmi hi Halkha ca kan doh lo. Senthang pa ca kan doh lo. Zokhua pa ca kan doh lo. Mepeng pa ca kan doh lo. Matupa ca kan doh lo. Laitlang pumpaluk ca kan doh timi kha pakhatnak a theih hna si ti ka duh. Zei ruang ah dah kan doh? Ka chim lengmang kha zei ruang dah kan doh? Atu kan hmanthlak te khi zoh to khi kan hnulei khi rungtlang au thong timi kan hnulei hmanthlak cio khi zoh to. Na ngakchiat lio na tlon na lennak kan tlon kan len lio khan zei ral tel ngei ma rungtlang khi zoh to. Kan duh ti paoh in zei ruang dang rak um ti kan ram si cu kan ram si kan vawlei si. Aho hmanh hin hnanawhnak nawl an kan ngeih lo. Freedom kan freedom khan kan chuh cu. Atu hmanh hi kan doh hmanh hi nauh chia tuk cang tuan te rak doh ding kan si. Sinain Pathian nih atu hi a caan a cu a za a ti caah the right time ka ti bang kha mu right time bak si tu hi. Kawl he lai he kan zapi te atu bak hi doh caan atu hi noh sung kan doh zong si lai a donghnak zong si lai atu kan doh a thlen zong a thleng fawn lai hmailei zong ah tuk ral doh hem ti le lo kan chan chung hrim ah tuk ral kan doh ti le lo cun ral doh a herh ti lo hnu cun bawmh zong na herh ti le lo kan fale nih kan nau le nih cucaah cun thazaang chuah cio hna usih bawmh na herh ti lo hnu cun bawmh kan duh ko ee nin ti hna zong ah an herh ti lo hnu cun zeihmanh in tuahnak ti le lo Cun US kan hrinmi kan fale nih Laitlang kan vawlei a si khi a theih zong a thei ti lo hmailei ah. Cun bomb a herh le herh lo zong khan thei le lo. Cucaah cun atu lio te hin kan ṭan ni kan ram khi kan freedom pi khin lak ṭhan ahcun hmailei kan techin kan fapar zong nih kan tamai kan rel ṭhan lai i kan fale kan kan diary ten rel lamang so zei miphun dah ka si aho dah ka si timi kan rel lamang an chuah kehnak te khan hlat ṭhan lamang caan chawng lai fim nan theih ṭhan dih te ko lai makha cu um ko seh law kan bia sau lai ca atu khe kan freedom an kan chuh ca kan do zalong te kan rak nunnak kan duh le lo kan thlawhnak kan duh le khan kon he sa kan kahnak meithal chun a tlak kan puah zongah kan kan thla lau bel lo zei thawngpang thatnak thla lau bel lo rungtlang khe zong hano kan ngakchiat le va kan pelnak kan duh te kan duh le chaw kan thlahnak zei ruangah kan vawlei si cu kan ram si cu sihmanhsehlaw kawl pawl thing le lung a biami khuachia biami pawl khan rai phungki pran sak rung rungtlang ah anmah kawl phung ah phungki pras an sak mi khi hmelchunhnak ca sim khi batai zong salo kan ram na ngai yi dok sum khi batai salo cu rungtlang e puran chia mi khi mah puran chia mi khi mi hi kan ram si lai ram salo kawl ram si ti hmelchunhnak caan chia mi si kan mah ta si ti hmelchunhnak chia mi si zeital kan tingam hna ma ma lio kan tingam hna lo cu TV tlang mit khabo kan timi Hakha lei mit khabo si mi khi TV tain chian hnu lawng ah TV tlang kan timi si mi khi mah ka khi zo lo vai lam ta tung Hakha nin rak but tlor thing in an kan phoi piak din hlan di hotel zeitel kan tingam hna ma Reverend Van Ram Ok zei lo rak tlun ka te si Philippine in AG a thong tha chim a zei ma vai lam ta tung tham chu vei tlor thing nan fiar mi an but mi si ka thisen bak in ka but le hohmanh nih an phoi kho ti le lo Jesuh Khrih zong nih a thisen in a but rak ti ko nan vai a but cu but ve lo mu ma kha sinan a lung nih a duh tak mi kha rak chim ve bia ma si maw zei chim cu ma kha cu um ko seh law a zei khom song vai lam ta kan phoi piak mi kha ka chim than lai mah vailam kan but mi kha kan vawlei si Laitlang cu Khrihfa ram si atu sianginn tunai kang mi kha zoh than hen Kawl nih zeitik hmanh sianginn kan pe bal lo cu an fimnak sau tuk cang. Lungji ven an thiamnak sau tuk cang. Teihpung ruk an suk. Teihpung ruk an thiamnak sau tuk cang. Mirang ca an thiamnak sau tuk cang. Mirang ca khi zoh law Adoniram Judson chan dok Mirang ca an thiam cang cu Kawl cu. Mah lio khan Laimi kha ram mui bak ah zawng matung khua kan sa. Zeihmanh kan thei lo. Eh mah hna kan unau si, kan miphun in si. Tiah a hotel nih ABC kan chim ma ka zi ka khuai in kan chim ma zeihmanh kan chim lo tunai siangkhang mi kha a min na a thak a tong salo ma kha hi ka ngai mi vialte nih rak theo ABM si ma kha American Baptist Mission Church ti si cun Hakha lungbiak in zong khi zoh law mah zong khi Hakha chat rak si lo American Baptist Baptist Mission Church ṭhiamṭhiam si Johnson te ning kan sak piak mi si. Sihmanhsehlaw Kawl pawl nih an zoh zoh tikah hi American nih kan mah ta nin ti hna lai ma ti te hna bian kan hal tuk tak i min thleng ko tiah a ṭin in kan thlentermi sum khi Kawl nih kan thlentermi si Laimi nih kan thlenmi zong si lo. Ka chim duhmi cu kan vawlei kan chuh kan nu hrin covo kan pi pupa nih kan roh takmi vawlei kan chuh lawng si lo. Kan biaknak tiang ka chuh dih ka chim cang kha thit kan hnu lei ah dawp ding kan duh cu capu capu bak an si cang bantuk si khe mah ca cun kan doh lo ho nih doh hna lai kan freedom kan lak ṭhan hna kan doh rim hna lai a caan lio te doh hna sih atu lio kan doh lio aa theihter lomi pawl hi cu the namah le namah kha thei ko minung zong nan si lo cu nunnak a ngei ve ko mi mifim nih na taksa fa hi na theih ahcun nam ten mi nih nin tuk i na taksa fa hi na theih ahcun na nung rih tinak si an ti Fa a theimi paoh kha minung lawng si lo saram zong nih fah cu theih ve. Sihmanhsehlaw mi fahnak na theihpiak ahcun minung na si ti si. A nungmi si lo minung na si ti si. Cucaah cun atu kan intuarmi khi kan ram chung ummi hna ca lawng si loin kan techin kan fapar tiang ca si. Cucu kan ram chungah Pingya ye sipuai ye luhmuh ye Kawl holh an kan chim lai. Khi vialte duhdim tein zalong tein kan nun khawh nak hnga ding ah tu ral kan doh cuahmah mi si. Laimi cu a hramthawk in kan kiar ahcun aho kuttang hmanh kan bal lo. Kawl kuttang zong kan bal lo. Marang kuttang zong kan bal lo. Kan tamain khe ṭhan deuh diu aho kuttang hmanh kan bal lo. Aho hmanh uk balmi zong kan si lo. Mah caah cun atu kan dothlennak caan ah hin aho paoh pumpek rak i rak i zuam cio ka rian si lo ti hlah. Cun phaisa zong Rungtlang au thawng ngai CNA CNF Hakha zei ti hlah a thawh hrim cu thawh cio bak ko. Hakha na thawh lo zong ka dang a thawh. Ka dang na thawh lo zong Hakha rak thawh. Rungtlang au thawng rak thawh. A hlei in Hakha peng vialte cu kan rak thawh dio. Nan zapi te Hakha inn tung but mi thang ka tlo mu Hakha peng vialte rak thawh dio. Rak thawh. A herhnak paoh kan hman lai. Cun nan thawhmi a bau le tiah zong ruat hlah. Fang khat hmanh bau lai lo. Hika zawn ah hin a hlan bantukin vei ah phaisa cazin ka ngei lo a ka piah kho lo a keimah nih ka kuat ko le kha bantuk thawngpang nan theihmi kha pakhat hmanh um bak lai lo kan chimh na. Vei keimah hrim na amah ka khan zei ruangah a chung ah kan luh cio nak hi thawngpang tam tuk theih ruang kan luh cu kan i manh tuk ruang kan luh mi zong si lo kan duh tuk ruang kan luh mi zong si lo thawngpang ṭhalo tam tuk kan theih ruangah felfai deuh in ṭuan tuan hau sih dinfelnak kha ṭuan tuan hau sih Pathian mithmai zoh in ṭuan tuan hau sih dawtnak thinlung zawnruahnak thinlung a ṭuan tuah sih tiah pum a pemi lawng te kan si tu he mah rungtlang au thong fak khat man kan hmuh mi zong si lo ram le miphun ca kan i pek mi si cu lawng si lo na tangka fang khat man a bau lo lo nak ruang cu treasurer tha ding kan i ngei ti na bank khong tha tein kan ngei report tha tein pek dih meeting ah report tha tein rak pek dih an fel tuk lak lo zei ruangah kan treasurer te hna khong ting US ah dih ve mi su US cozah nih hi pa hi cu khong ting tuan dingah a fim a thiamnak kha za bak tiah certificate tha te pek mi nen kan tuan piak mi si cucaah cun ram le miphun caah na phaisa na pek mi fangkhat man bau lo amah khan ngam khat cun tu kan dothlan nak a si lio caah kan fa kan nau nih nunnak an pek lio caan ah nang le kei zong kan ngeihchiah kan chawva a zapi kan sian lo zongah a tlawmpal tal cu rak hlu hrim hrim u tiah hika zawn hin zaangfak kan in nawl hna. Nan hlutmi hi nanmah kanmah ca si kan ram le kan miphun ca si kan bia sau sual lai caah mah vial cu ka chim khawhmi si seh law herh sila kan pe ṭhan te lai tampi ka lawm. Kan i lawm Henry uh, vei ah pakhat te vun hal ta ko ning kan ho pawl lak te ah vei nai kawl pawl nang he ca rel mi le cun siangkai le vei ah vei zong na si thil thei zong na si pakhat te vun hal ta ka duh mi nai hrawng i nihin new ka ngaih mi AOT new i editor pahnih bia ni ruah mi chung i ka hmuh vei ah ka rel mi kha si ko Kawl hi bedin phun khin uar ngai kut kut lam zoh hei ti phun khi Kawl hin uar ngai i mah chungah hin vai ah hlan lio tangka kha nan theih bal ko lai kuse sawm khua ca timi kha e mah le mah di cun a um rih mi cu lehsenga vai kha 40 le fanga ca kha a rak um bal vawlei cung tangka hi zoh u si law a pak phun i tam. tangka um lo fang ca hei ti bantuk a va si lo le fang 20 ca hei ti bantuk 100 ca ti khin sawma ca ti khin va um hi mu 20 ca ti bantuk maka kha zei da si kan ti cun tan sui a rak kai ka tan sui nih lucky draw phun a rak hmuh mi si ca maka an tuah piak ti si i ma cu phun hna cun tangka cuan ni hi an tuah dan si bedin phun hi uar dawh an si cucun tu nai hrawng i Aung San Suu Kyi kha zoh usalaw Aung San Suu Kyi kha kum 30 le kum thum thong tlak ding si i kum ruk kan sawh piak ti si ma cu zong cu Min Aung Hlaing a bat dei phun phai zei phun khi dawh khin sawh piak dawh khi si an chim ning ah cu kum 30 le kum thum cu kum ruk an sawh piak cun kum 20 le kum sarih si i makha kha kum ruk a va si cu di nu cun ralkap nih uknak an vun sohmi khi hei ruat than u law vui ruk vai thlaruk ca khan vun soh than ve hoi sik sik pahnih hei ti ko mah di cun a vun um than mi cu vai kha vun zoh than u selaw vai hi phungki lutlai pawl kha nai te Min Aung Hlaing nih thlacam a sawm mi hna phungki pakha pakua bak an si ti se e pakua an si Aung San Suu Kyi hi kum 20 le kum sarih thong tla ding si pahnih le pasarih kan pawng cun pakua si i ma cu cu vai ah pakua veve kha a sai ngai nan tuah an ti cun a thong tlak mi an sawh piak mi zong thlaruk si an mah nih an sauh ve mi zong thlaruk si ti si kawl pawl hi mi hi vai beidin phun khin an um i mi hi beidin phun an ngeih mi hna zong he tu hi vai a zei ruah awk thei ti lo vansan lung mang man phun khin an um ko ro te ka ruai ma cu cu na muh ning te vun kan chim ta nak ve to la. Keimah ka hmuh ning tein mah beidin kong he ka chim lai ka hmuh ning salam Bible ca ning ka chim lai. Bible ca cawng mi kan si Pathian zum mi kan si Satan kong zong kan cawn khuachia kong zong kan cawn Pathian kong zong kan cawn. Berin a bochan mi paoh cu amah le amah a bochan lomi si. Pathian zong a bochan lomi si Satan a bochan mi si. Satan a bochan mi paoh nih cun a luan ciami kong khin theih ngai. A luan ciami tham cu tamain kan rel cun Satan dang hmanh kan theih deuh lai. Zeicah tamain timi cu a palh kho lomi si caan ṭha te cu ni cu thla cu kha kha cang timi kha kan theih dihmi si. Cucaah cun Berin a bochan mi paoh hi mi zeidah an si ti cun Buddhist le Hindu an si. Muslim le Khrihfa nih Berin kan i bochan lo. Cun Hindu le Buddhist nih Hinduism, Buddhism mah nih hin Bedin hin i bochan. Zei ruangah khuachia nih hlen tuk khawh tuk ve hna mah hna pawl kha. Zeitindah hlen khawh hna ti cun Siaci Kong Luai nih Hakha a kan chimhmi pakhat sangpupnak ah vuikhat cu kale Mandalay ka kal te rangleng kan i cit te mah lio cun pakhat pa nih khoi tuah na kut kha ka zoh ta tuah lai ka ti a ka zoh i ya nangmah he Hakha nan um i nan inn he mi inn ha aa peh dih mi sen inn tangah inn ka sak te lai timi te na thing ten ha na chiah dih hman ma ka ti a hman bak ka ti te cuti sia na fa nu he pahnih in si na fapa he vai pali in si hman ma te a hman ka ti ti ma cu cu hei in hal ve ko ning lo kei mi cawng sia chi ka si caah na lih na ka chim bak lai lo hman mi te na ka chim lai na chim mi he hman bak al ding um lo ka kut lam cu na zoh i atu hi zan si ka kut lam cu zan ah cun a fiang te cun a va na va hmu lai lo si ko ka kut lam hi cu a cawng na piah in na chim sawh mi kha si lai zei ruang dah hman tein na chim khawh cawng sia ci ka si ca tha tein na ka chim lai tiah ka hal te mah na kut ka tlaih le cang ka te hen na kut lam ca lang taktak lo sinaten kan khua bia ka chim tu um ti um tiah ka ti ti mah um mi cu khuachia dok a si cu khuachia nih chimmi kha si a luan cia mi kong a si lio mi kong sinan khuachia nih hmailei kong kha thei ma cu a thei lo khuachia nih hmailei kong a theih lonak a ruang minung nih kan ruahmi a theih lonak a ruang cu Job ah kan hmuh cu Job kha khuachia kha a chawk i Pathian nih Satan khoi kan dah na rat tiah hal a kei matham cu khoi ba ka chok ka chok he Judah hna puai ka rak phan ve ko hi tiah Satan nih le cu ti si cun ka salpa Job hin ruat bal ma tiah Pathian nih hal na Job na salpa Job hi ka ruah na salpa Job tluk a felmi si lo sihmanhsehlaw na salpa Job he a soso na fel lo tiah ti na pekmi thluachuah ruangah an biakmi si an thangṭhatmi si a felmi si tiah a ruah zei ruangah Job nih Pathian hi zei ruang dah a biak ti thei lo cu Satan nih Job nih a ruahnak hrim kha Satan nih thei lo cu tikah Pathian nih Satan cu kha Job cu tawng tuah ti mah vial kha va si seh law Satan kong Satan nih a theihmi le thei lo kong Satan nih luan ciami cu theih dih cu si lio mi zong theih dih cu hmailei kong thei lo sihmanhsehlaw Pathian nih nawlbia pahra chung a zeiti keimah lawng Pathian ka si keimah a si lomi paoh man in bia le lo ti cu hnahchuah a ngeimi Pathian ka si keimah ka bia lomi minung cu ka huat bak hna ti cu Esau cu ka huat i Jacob cu ka dawt ti cu. Jacob murok pa cu ya dawt ti cun a lung a thleng te lai a ka biak te lai a tefa zong nih keimah ka thangṭhat tu ka bia tu ka hmai ka an khuk an i bil te lai tim cu Pathian nih thei tuk cu. Esau tefa cu an tlau dih te le keimah zong an bia te le lo ti kha thei tuk. Cucaah cun Boraba te ta te hna nih an zumhnak atu 90 ca 45 ca ne ti zong kha 1994 kan rak hman mi cu Mysore rong kan um lio ah nai 45 ca kha a te kan ti 90 ca kha a ci kan ti. Cucaah cun atu ah Berin te hna nih bochan mi macun nat karo te hna nih bochan mi kha cu zeidah si an lungdong cang ti nak sim kha an lungdong tuk cang i a zei ti tuah awk theih lo an ruahnak zong nih phan ti lo an fimnak zong nih phan ti lo kha Bible ca kan hmuh ṭhan. Daniel Daniel te chan ah khan aho dah sual tuk ti cun Nebuchadnezzar fapa dah sual tuk cu. Nebuchadnezzar fapa Belshazzar kha sual tuk tikah zei dah tuah? A pa nih Jerusalem ah rak chuh mi hna sui hrai ngun hrai kha a lak duak zau i zu dinnak ah hman. An ram nungak dawh dawh sexy bak mi kha a auh hna i an tolong sorry a lamter hna. Bible ca pe ti lo tial awk a ṭhat lo ca tak si. Nungak a sexy tak mi a lamter hna a cheih hna lo tuah hna lai. Amah le ṭhape pawl nih cheih hna tinak si. Kawlram mah cun zeidan nih dannak um? Kawlram nih ana an ting le cangka ten Kawlram nungak no tete aa dawh tete mi mi fanu mi fapa an nu le an pa nih an dawt taktak mi kha zei si dah an pek hna hor sin pek hna an sualpi hna AIDS an ngei nai khalp an man in pai an mah nih kha bantuk vialte khan tuah dih cu tikah mah Kawlram le Belshazzar te chan i siangpahrang khan lungput a khat cu mi fa cungah dawtnak zaangfahnak an ngei lo ning an ram cungah dawtnak zaangfahnak an ngei lo ning mi fanu mi fa ṭha ṭha an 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 hrawh dih hna lawng si lo zeidah an ser rih milem bia an ti rih hna cu milem ser bia an ti hna cu Daniel te chan ah khan atu Kawlram zong ma cu si ko tangka an pek hna milem bia bura bata lu do thlanglei Laitlang an kal zei thei lo tete kha bura bata nan lu ahcun phungki nan biak ahcun phungki siang nan nan um ahcun tangka cu zah kan in pek hna nan lep hna an soi hna ralkap nih kha Kawlram cozah nih duhsah tete kan ram kha ti khan chun kan tim Khrihfa kha hrawh ding an kan tim bora bata di bung bata phi ya me ti tiang kha unu chan an rak ngei mah tikah khati te khan hrawn kan tim sihmanhsehlaw kan ram mar kan dawtu kan siaherh taktak tu cu Kawl an si lo Mirang an si cu Mirang zong nih cun zei ruang sernak nak an ngei ti cun Pathian si ma kha Pathian thawng sernak an ngei mi si cun ka chim duh mi cu Bora bata le Hindu khong kha va si seh law cu tikah Pathian thinhung zei tuah kut borpi kha a kut lawngpi a ban um lomi kut borpi kha vampang ah ca ṭialter kha Belshazzar nih an ram i berin thiam mi auh dih ko hna cu mang leh thiam mi auh hna mang il thiam mi auh hna camh thiam mi auh hna vampang ca he let tuah ti hna aho tan let ko ma an ram ma lio khan mifim an tor cang an let kho ma ho man let kho lo Babylon min than tak lio se mifim tor ngai hna marum tor ngai hna camh thiam miang in ho man let kho lo anu ra to nu nih kha ka fapa na thim phang la na zun dih dor zong na thlau dih cang nik cang he thim han thla salo he kiak a tla dih an dai dih cang ma lio khan na pa nih Judah mi pa rak tlaih mi sal tlangval pa fim tak mi um ka au lai te au Daniel to ka au chu Daniel nih vampang cu a zoh e Bible ca cun zei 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 caan dah a ṭial kan thei lo mu zei caan dah ṭial kan thei lo Hebrew in ma ṭial Mirang ma zei caan dah ṭial kan thei lo sihmanhsehlaw Daniel nih zoh tikah ah ka theih ka nih ka leh lai ti ko cu zei ruangah a pa kut ṭial si kha a pa zo tu si Pathian si kan nih Laimi zong mah bia mi kha kan si mang il hna nih an leh thiam lomi bo atu vai berin na khal cha berin mah lio chan khan atu kawlnak a thiam deuhmi berin saya te tor an i ngaih hna mah lio khan an let kho man let kho lo Daniel nih leh kho chum kha khan um tu no he har na sining na zudin ning mi fanu mi tha tha na lampi hna ning na duh te paoh na tuah mi na he kan zoh te khan na lungtling bak ti lo kha mah lio ah ca a tial mi kha cuai thlai ne sin na tling ti lo ti to ko cu ca cun tu caan thah na si lai te Persia siangpahrang an rai a hngawng bang tan in tha ko cu mah zan ah khan cu ve bantuk in atu kan ram uktu uknak a lami hna hi zei ruah dan la mi fanu mi fa pa tha tha hrawh dih tha dih mi in duah dih mah Belshazzar khan zeihmanh ni dennak um lo mah hna pawl kha mi nawng hlai le pe pawl mah hna khan ni dennak zeihmanh um lo cu ca cun khin ha cungah khin minung lawng ka thinhung lo Pathian zong thinhung cu Pathian kan le ṭang lai a nungmi Pathian kan le ṭang lai khuachia biami Satan duhnak a tuah mi mi thinlung fahnak a tuah mi mi khua le mi ram a hrawk mi zeidah Pathian nih zoh sawsawh lai? Kanmah zong nih kan zoh sawsawh hna lo, Pathian zong nih zoh sawsawh hna lai lo. A caan phan lai. Saddam Hussein bantuk khan man thah te lai. Belshazzar bantuk ma kan thah te lai. A hnu deuh le tuan deuh lawng si. Min Aung Hlaing cu a hngawng kan tan te lai donghnak ahcun. Ca cun atu zong kha mah te na theih ko lai. A hnu deuh ma tuan deuh ramdang ah ma ka zam lai. Kan ram chung ma ka umpi peng lai. A ṭape pawl zong kha duhsah tein lungfim te le cu kan ram chung minung kanmah le kanmah aa daw dingmi mati amah ruang ah kan i thah lengmang, kan i nawn lengmang mi, meithal kan i kah lengmang mi he a poi tuk zung a ti. A ṭape pawl nin ti caan khi tam te lai. A ṭape cu mihrut lawng te cun sil lo cu mifim zong an um ve lai, siangkai mi zong an um ve lai, thinlung ṭha ṭha rong mi zong um lai. Sinain ṭih min ngeih ruangah fial min khan tuah chung mi si. Cu cu donghnak chim ka duh mi cu khuachia biami paoh nih cun Beidin khan i bochan i kannih cu a nungmi Pathian aa bochan mi Daniel nih vanpang cung caṭial a let a lehmi ca ṭialtu pa a biami kha kan si. A nungmi van le vawlei sertu zong vialte tu zeizong vialte cungah nawl a ngeimi kan si ca khan cucaah cun na bia kha a tawinak kan vun leh lai i ka bia sau tuk sual seh law vun ka ngaithiam mu law. Berin aa bochanmi hna pawl kha lungdongh zeiti vansan lo khuachia sinah hlen hmangmi sinah hrawh duh hmangmi sinah an va ap khi si ko e. Cucun kan nih cu kha bantuk khan buai hlah usih law a nungmi Pathian aa bochanmi kan si. Kan tukmi ral he kan tlangtar ah Bawipa thawng kan tei lai kan ti bantukin a nungmi Pathian thawngin amah le a vanmi hna le a thil ti khawhnak thawngin kan tei hrimhrim lai. Zei bantuk man va bochan hna zei man va chim hna zei paoh va cang ko seh law kan hrik ti dah man thak hlah seh, zei hmanh rel hlah usih, zei paoh va tuah ko hna seh, kan ṭuan mi te Pathian min chalh bang kan ṭuan lai, Pathian bochan kan ṭuan lai. A hnu deuh ma tuan deuh ma Pathian nih za ting tei thluahmah ko lai timi kha ka hin vun chim ka duh. Kan leh mi kha ka kheng ma kheng lo ka thei lo mu, vun chim di ko. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm taktak se. Bible ha zei he na tah chut ni thil zong hi a tling ngai rua ti ka ruah i na vun chim mi kong he pehtlai zong hin kan hnu ah Khrihfabu tete nih ka hin tukum kan dohthlennak zei tluk in dah an cawl. Khrihfabu hna cang naite hoi na kha CCC Khrihfabu kha dollar thong som bak an kan pek ko. Kanmah lawng si lo cu CNF zong dollar thong som a pek hoi hna cu. Mah lawng si loin CBC USA zong dollar thong som kan pek hna ti man tuk hna zong an chim ka theih hoi i ka hin vai ah Pu Kep ni nih Khrihfabu sama zong nih thei lai, Khrihfa pa zong si ve. Kan hei chim duh mi si tuak hmanh ulaw Khrihfabu te hna nih dollar thong som nga khati an kan pek mi kha ruat tu sala cu chungah comment vialte laka ka uar bik mi pakhat comment Pu Zabik Thang nih a comment mi pakhat si. Cu chungah comment mi cu Pathian kan lei a tang cang, pasta vialte kha hman cang hna ti. Nan lungdong ti hlah seh, lungdong in mawm lai u ce, teinak kan hmuh zau lai ti kha comment mi si ko. Cu comment vialte laka ka uar bik mi se Pathian kan lei a tang cang, pasta pawl a hman cang hna, Khrihfabu a hman cang hna ti kha a comment mi cun ka uar ngai i tu na vun chim ah khin thil khi aa vun pehtlai ngai te. Tuzan ah ka hin pechantu vialte nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha vun chim ta ka duh in a chimmi kha aa vun pehtlai ngai ko. Cu ti si ahcun ka hin Pu Sailo zung hin sinah khan kan kal lai. Hakha Khuathar khua bawi se tuan deuh ka halmi te chungah khan vun lut ve ko law zeitluk in dah Hakha zeitluk in dah kan Hakha khualipi kha ram ṭhat lio cun a rak ṭha. Asinain nihin ni ah hin Hakha khualipi hi vai ah kilkawitu ngei lo deng bantukin um ṭung. Hi hi zeitin dah si? Hmailei ah zeitluk in dah hi Hakha khualipi kan dirkamh a herhnak kong kha tu ah ka vun hal duhmi si kaw nangmah na serem ning tein caan ka vun in pek ve. Siseh, pathawng ka ka lawm. Tunai kha sorry bak si, ngaihthiam ka vun in hal hna. Inn ah thlacam ah chikkhat te an vun ra ta i thla an vun cam ta i ruah zia vun ka thiam hram u tete kha vun in nawl hna ka duhmi si. Si na biahalnak kha ka ka hin kawi kep nih Hakha khuahlun khuabawi nih khan tam nawn cu a vun chim cang i ka chim dingmi zong kha a vun ka hrawmh ngai cang i na chimmi ah Hakha khualipi hi mizapi nih zalong ngai in rak umnak le um duhnak pakhat ah tlangcung khua khualipi pakhat ah rak hmanmi rak tlakmi khuakip zong in rak pem hnawhmi khua pakhat a si ve tikah tutan kan dothlennak ah a hramthawk in kan kal ning zoh ahcun hi kan ral hi fawi tein chikkhat te ah kan tei lai ti hi kan rak i ruah ciomi cu a si taktak. Nihin ni ah Cu tluk i Hakha khualipi i minung zong a za ve komi a um ve komi nihin ni ah minung um lo bantuk in kan vun i hmuhmi hi zei ruang ah dah a si ti kha na vun kan halmi si e. Nihin ni ah Hakha khualipi chungah hin minung kan um ko. Minung tu hi kan i thup tiah ka ruah keimah nih cun. Cucaah cun tu zan caan ah chim ka duh vemi cu aa thupmi minung hi tu zan caan ah hin kan i hloh a hau, kan chuah a hau. Kan i thup kho fawn lai lo. Cun Hakha khualipi hi chungah hin inntung hi a um komi, a derh komi zong nih nihin ni ah kan i thuh ko rih a si ahcun khatlei in ka chim si ahcun Pathian bia kan hmuhmi cu na ki ah kik lawlaw, na lum ah lum lawlaw, na kih ṭung lo, na lum ṭung lo ahcun a ka chungin aan chak lai timi bia chungah kan nihin ni ah kan kih lo le kan ki ah kan ki taktak lo le lum hi kan lum taktak lo a si ahcun nihin ni ah Hakha khualipi chung i khua a sa komi a um komi aa thup komi hna hi Hakha khualipi nih aan chak caan a phan te lai. Aan chak te lai. Nihin ni ah hin kan fanu kan fapa hna nih an nunnak, an ke, an kut, an mit, an ha zeizah dah an pek cang i zeizah dah an sungh cang i zeitluk in dah kan tuar cang. Nihin ni ah na fanu na fapa zong na thuh ko rih a si ahcun na caah ṭihnung taktakmi khua nih aan dolh lai, khua nih aan chak caan a phan hrimhrim lai. A rau lai lo. Hakha khualipi hi a rawk lai ti hi phang sual lai ci a rawk hrimhrim lai lo. A tlau zong a tlau hrimhrim lai lo he. A rauh hlan ah kan bia a ummi Bawipa kan cung i aa lawmh cang hnu ahcun aa lawmh zong aa lawm fawn lai i hi kan ral hi Bawipa thawng kan tei hrimhrim lai kan ti cang si. Kan tei lai i kan tei tik ni tu cu Pathian lawnglawng nih theih lai. Kha tikah nihin ni nangmah lawng naa thuh si loin na fanu na fapa na tu na fa hna tiangin na thuh peng ko hna si cun hihi khua nih aa chak te lai ti hi tuzan caan ah chim ka duh vemi si. Zei ruang dah chim ka duh? Nihin ni ah thaw le bur kong zong a siseh, Ziah nuhmei ngakṭah nih pei an thawh deuh ko rua hi ti hi ka lungthin ah hin a um ngaingai. A ngei lomi tu nih hin pei an thawh ko an pek ko hi. An ngaihchun mi phaisa pia kha pei thawhlawm ah an thlak ko hi. Nihin ni ah Hakha khuachung ah hin zeitluk in dah Hakha khualipi hi tlak awk le Hakha khualipi hi a ṭhangcho te lai i Hakha khualipi tuan deuh ah khualun Hakha khualung khuabawi nih a chim bantukin Rungtlang in kan va hmuhmi khe Falam Kankaw tiang khi a rawn dih te ding khi kan hmuhmi si. Cu chungah Hakha pi kha kan tlak cio i inn le lo zong kan sak cio cang i Hakha minung kan si kan i ti i Hakha ti le Hakha mei kan hman i Hakha ti zong kan Hakha khualipi ti zong kan din cang mi cungah nihin ni ah mi kut in rul kan tlaih i kan i thuh pengmi hi a si awk hrimhrim a si lo. Zeiruangah nihin ni ah hin kan ram chungah kan vawlei le kan hmun le kan hma hmenh cu pei Kawlram Kawl uknak ṭhalo nih lih le hrokhrol in kan ram kan ngeih ciami zong cu Hakha khualipi a rak rami le Hakha khualipi khuasa ding i a rak ṭhu diami inn a sami vialte nih cun hrokhrol le lih in cun ralkap sin le uknak ṭhalo nihin ni ah A lami pa nawlngeihnak cun pei thil si lo ning in vulei vialte zong cu kan i humhak dih i kan i chuh dih i kan ta a si tiin vulei vialte zong cu kan i humhak dih kan ngeihmi vialte. Nihin ni ah cu vulei inn hmun pe khat ah ting in ting thong khat in inn hmun pe 60 pe 70 ah ting thong in a cawmi hna nih hin nihin ni dothlennak nihin ni ah hi ral kan dohnak i phaisa in siseh chawva in nan pek awk tluk a sin nan pek lomi hmuh tikah hin khuaruah har taktak cu a si. Cucaah tuan deuh ka chimmi kha si. Ya nuhmei le ngakṭah tu ni pei phaisa hi an pek deuh ko rua hi. Ziah inn hmun le lo hmun ting thong thong in a caw i aa chiahmi pawl vialte hi khoka dah nan um dih? Khoika dah nan tangka hi nan chiah lai? Khoika dah nan hman te lai? Khoika dah nan i chiah lai? Cucaah cun tuchun tuzan caan ah hin Hakha mipi nih Hakha ralkap caah nihin ni ah nan pek cio a si ahcun hihi kanmah Hakha CDF ralkap ca lawng si loin nihin ni hi ral kan domi kan tei khawhnak ding i kan ralkap vialte caah hin hman cawk lo ding in a pe kho dirhmun ah Hakha mipi hi kan dir ko dakaw ti hi nan dir ko dakaw ziah kan pek cang ko lo ti kha vun chim ka duhmi cu si. Cucaah cun fakpi in khua ruat hna usih. Nihin ni ah kan fanu kan fapa hna nih nunnak tampi an pek cang. An kut an ke an pek cang. Kan lo hma hi zia hma thum i kan chuah dingmi kha hma hnih kan chuah cang i hma khat lawng a tangmi ah hin zia chikkhat te kan thaw kan vun i chuah tak ko a si ahcun hma khat hi cu fawi tein kan vun chuah ding si cang ko lo maw? Nihin ni kan hriam hi vun ta ṭhan tuah hna usih law ziah hi kan ralpa hma khat in kan vun chuah cang dingmi kan ralpa teinak ding ah hin ram chung in ram leng hin ziah biatak tein Cawlṭi caan a si cang ko hi ta, kalṭi caan a si cang ko hi ta, tukṭi caan a si cang ko hi ta. Thil kan i tinhmi pakhat hi, kan i hmaithakmi pakhat hi hmunkhat te kan ṭuan awk a si cang ko hi ta ti te kha vun chim ka duhmi si. A hnu deuh ah ka vun peh ṭhan duhmi cu a caan a um le ka vun peh ṭhan te lai i Tutan ah hi dothlennak ah hin kan tuahmi cio pumpak kan tuahmi cio hi kan tuanbia Kawl hawi kan chim cun tamai kan mah chan zong ah kan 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 hmuh tak khawh zong kan hmuh tak khawh men kan chan chungah kan hmuh tak khawh lo zongah kan fale nih an rak cawn te ding kan tuanbia a si i hi kan tuanbia tial ding mi ah hin zeidah nang tah na tuanbia na tial ve lai na tuanbia zeidah a si ve te lai ti zong he tuzan caan zong ah ka khat nih te cu vun pe ṭhan te ka duhmi si seh law cu vial cu vun si chung seh law tuzan caan ah a kan ngaitu mipi hika Hakha khualipi a dawtu Hakha ralkap CDF a dawtu cu hlan zong ah kut a sak lengmang mi khuanu khuapa Hakha peng vialte Hakha chung vialte zong nih nan ngaihchiah chawva hi bantuk tlang au caan zong ah hin tampi in kutsam khawh rak i zuam u law a ra laimi kar kan hlannak ding zong ah hi nakin ṭhawng chin lengmang in ramchung ramleng in kan cawl ṭi hna lai tlang kan au ṭi ṭhan hna lai ti kha tawi nawn sau nawn ma si vun chim khawhmi siseh law caan ṭha hna kan ngaih sun kan pe ṭhan te lai tampi ka lawm. Siseh law lawmhnak chim cawk lo kan nei i ka hin dang deuh biahal ding hna vai ah siang lei um maw van vai ah caan vun pe ta hna ning law cu dih cun kan caan kha kan vun pe te lai i mah chungah usiang he hmunkhat ten vun let ṭi te kho law ti ka duhmi pakhat te hi cu Ramdang ah hin Khrihfabu nih tangka an thawh ngaingai, an cawlcang ngaingai i sihmanhsehlaw ramchung lei ah hin Khrihfabu an cawlcangh khun a nuar ngai ti thawng kan theih lengmang. I kan mino hna an zohkhenhnak hna zong khun a nuar ngaingai ti thawng kan theih. I hi kong te zong a si ah atu Hakha mirum pawl an si zong ah Hakha mino he tiah motorcycle ni ci ti. nuam ngai in i pher i an vak liang luang ma kong lei pang zong kha usiang lei i a halmi hna an leh tikah khan khan ha pawl zong kha zeitindah nan hmuh ve ning a si timi kong te kha vun ka let chih ve te ula tu cu ka hin usiang kha biahal ve dingah vai ah caan ka vun pe ta. Ka lawm Pu Thawng. Pu Zung kha na vun chim dih ka si ko na te nangmah sin vun thawk ka duh i speed kha a um lio ka vun tin ta lo kha tha lai dia ka ruai. Atu in an vun chim cio mi le Pu Keu Sang nangmah na si zong an vun chim mi tu kan mah tlang kan au mi zong hi a phi chuak cu si kan tia cu hi kan ral do nak tang tiu se te phaisa chu si timi kha kan target ngan bik si. Atu ah keimah ka hmuh ning ahcun online tete zong a sia zeikantala comment a tialmi tampi cun kanmah Hakha ti ko seh mu zeikantala kan dirhmun a feh hau keimah zong dirhmun a fek mi ka nei tiah ka ruah i Hakha chung si zong ah zeikantala Hakha mipi tampi zong si ah tu bantuk in tunai na vun chimmi te kha va bochan mipi la hi nihin hi pa nih cun Hakha kan kan dirkam lai phaisa zong thong thong tho lai timi na kan vun chimmi te kha te num hai la santlai lo tete ruah lo mi man khe te tutan a biatak te kan tal mi si ca khan vun in hal ka duh mi cu mi hi se lai. Pengtlang atu bantuk Hakha CDF bantuk dirkam hi cu teina chuak taktak lai lo timi bantuk bia hi a tam ngai te. I tunai zong ah population kong tlawmpal kan hawipa ka vun chim i Hakha i hlan lio ram that lio tunai Pu Thawng na vun chim ko ruang te a ummi kha Laitlang population hi ting li le cheu ting ah kan si ti ma cu Hakha hi thong som li thong nga le thong som nga kal kan si ve cu Hakha khuapi lawng te Hakha peng hmanh kan si rih lo ko Hakha khuachung i khuasami hmanh khi ma za hrawng hrang khi kan si ti si CDF Hakha ca kan ṭan mi hi keimah ka dirhmun te cun Hakha ca lawng si lo Laitlang khualipi a simi khuapi pakhat si Lairam Chinland ral dohnak kan i tel tiah ka ruai sinatein mi tampi nih hin pengtlang Hakha peng i nan ṭan tuk hi cu santlai lo ti bantuk biahalnak a um i mah hi pakhat kan phaisa thawhnak zong thazaang der mi si ko rua tiah ka ruah. Mah ca cu nan chim a ṭha tiah ka ruah i na hmuhnak thing kha hi CDF Hakha kan dirhkamh mi zeitluk na hma kal timi kha mipi hna chim an hau. I mah kha na vun ka chim piak chih lai timi kha nangmah zong na chim lai na dih in bu kep zong ka mah ti kha fiang nawn tein chim hau. Te nan theih bantuk in chimnak in thil hi thei sa kan zeitluk in dah CDF Hakha ca kan cawmmi hi Lairam teinak caah san a tlaih ko timi te khan na ka vun ka chim piak hol ka vun duh ngai ma te cu ka lawm. Siseh, Pasiang ka lung. Ah si. Ah Hakha khualipi cu ven a hauh ruangah a hramthawk tein peng le tlang in siseh, sang in siseh, a rak i thawk ka te cun pei minung pakhat pahnih te cun hi Hakha khualipi cu ven a hau te lai, kilven a hau ve te lai. Ti cun ruah a rak si i kanmah fial hau lo le kanmah chim hau lo te cun kan fanu le kan fapa le hna zong nih cun an rak i thawh i an rak i timh ve tikah cun hika ramleng lei ummi khuasang upa he he tiah an rak kan chawnh tikah Hakha kilvennak le Hakha khualipi defending zohkhenh ding a hmasa bik ah a herh ning an rak hmuh ruangah khan rak der le atu bantukin hin rak dir cu a si. Cu chungah tampi hmuh khawhmi cu Laimi hi ka khuaruah a har ngaimi pakhat cu piangthar a piangtharmi pa zong khi a pianthar ruangah khin nahchuah a hmangmi kan si. Mi piangthar zong khi a pianthar ruang khin nahchuah kan hmang cu. Cu lungput cu kan thlau a hau. Cu lungput cu kan thlau bak a hau. Cu lungput kan thlau tik ah khin mi nih an tuahmi khi ṭhatnak khi kan hmuh khawh lai. I a donghnak a theipar taktak zong kha zeidah hi nih hin a chuahpi khawh a chuahpi taktak te lai ti zong kha kan hmuh khawh ding si. Cucaah cun Hakha khualipi rak dirkamhnak ruang rak dirkamhnak a ruang bik hi dirkamh cu a hau hrimhrim mi Hakha khualipi si. Zeitluk in dah Hakha CDF ralkap nih hin Hakha khualipi hi an ven ruangah nihin ni ah hin zei ruang zei Hakha khualipi a himnak nihin ni ah Hakha khualipi khi kan fanu kan fapa hna nih control tampi caan sau kum hnih lengkai an rak tuah khawhmi khi. Hakha CDF a um ruang ah hin dawkaw Hakha pi khi an rak kilven mi le an rak humhenh mi le zung vialte le sianginn vialte le khuanu khuapa vialte le khi vialte khi CDM a lam kip tiang khin an rak kilven mi le an rak dirkamh mi khi Hakha CDF ralkap an rak um ruang ah dawkaw a si ve a si ve ti kha zapi zong nih kan theih a hau. Cucaah cun tuzan caan zong ah chim ka duhmi cu hihi kan tuanbia zong hi nihin ni ahcun a um lo bantuk ah kan ruah sual lai natein tuanbia kan timi tamain kan timi cu a hnu ah a ra ṭhan te dingmi kan fanu kan fapa kan techin kan fapar hna nih an rak cawn te dingmi tuanbia kha si te lai. Cucaah cun hi kan dirkamhnak khualipi Hakha kan dirkamhnak a ruang zong hi tuanbia pakhat ah a cang te lai. Cucun nihin ni ah kan ralkap hna nih an nunnak tiang an pekmi hi an kutke tiang an pekmi hi a taktak ahcun khatlei khatlei kha tuzan caan ah kan chim duhmi si loin vun ruat u law nihin ni ah a thi a lo a kutke a bulmi hi a tam u cu Hakha Hakha CDF takaw a tuarmi le a temmi le a tong deuhmi hi an si khun cu. Zei ruangah dah an ton khun, zei ruangah dah an si khun ti kha na ruah ve, na tuak ve sin na theih awk hrimhrim si. Cucaah cun nihin ni ah hin nan ṭan awk si lo ee, nan ti awk si lo ee, peng le tlang hin eh nan kal awk si lo ee, khua nan kal awk si lo ee, nan ti pengmi hi nan palh bak. A caan tu kha a phan rih lo, a caan a phan te lai. Kan i tinhmi kha aa khat ten a caan a phan te lai. Kan hram thawk lio te caan kha vun vun mer ṭhan lengmang aw. Ka chim kha kan hram thawk te kha minung panga paruk te an rak i thawk kha aho nih dah a rak zoh hna? Aho nih dah Hakha khualipi kilvennak ding caah khan aho nih dah defend-nak ding caah khan zeidah an rak tuahpiak hna, zeitindah an rak ṭhan i nihin ni ah Hakha khualipi tak in a veng khotu CDF ralkap hna hi zeitindah an chuah ti kha nihin ni tiang an ven ko, an defend ko, an um ko, thil tampi an tuah ko ti kha kan hmuh awk ngaingai ding zongah tuzaan caan ah chim ka duh. Cucaah cun nihin ni ah hika zawn ah hruaitu kan upa te hna nih rian an ṭuanmi khua an khan lai an relmi zong hi kum hnih kum thum chungpi EC upa chungah ka ṭhut ka dir ve tikah tampi hi kei bia chim ka thiam ve lo caah ka mit nih ka hna nih a theihmi ka mit nih a hmuhmi hna tampi a um ko. Cu chungah rethei taktak in hruaitu hna nih hi kan dothlennak caah Kan ralkap hna nih an herhmi, an maumi, an mei, zeidah an herh, zeidah an chanmau tiah he khuakhang laireltu he soiselnak pumpak in he tuan deuh ah hika kan host nih a ti bangin online muthla pawl hrimhrim hi lo dih um ti hlah u. Subak. Nanmah hi hruaitu ah in thim tak tuah hna seh. Nanmah nih zei zeihmanh nan hruai kho lai lo. Caw hruai hmanh nan thiam lai lo. Rang hruai, nak hruai, vok hmanh nan hruai kho lai lo. Mah khin hruaitu khi an rianṭuannak khi a ṭhami tiate hmuh ahcun an ṭhat lonak nih khan khuhpiak nan timh pengmi hna hi cu zong cu mipi i sum u sih. Cun khat lei ah cu ṭanh e kha ṭanh e ti kha khat lei khat lei ahohmanh ṭanhnak kong zong hi tam tukin kan chim awk le tam tukin kan i ti awk zong si lo. Ten a tak te nihin kan dirhmunnak cio te ah hin biatak tein a herhnak ah an dir ko, a herhnak ah an ṭuan ko, a herhnak ah an um rih ko. A caan a phanh tikah cun kan i tinhmi teinak khi kan hmuh ṭhan, kan hmuh te tikah cun thil sining tein thil a kal te ko lai. A sining tein a um te ko lai. Cucu Pathian nih a kan tinhpiakmi chungah thil khi a tlamtling ti ding khi a si ko ti khi zapi nih hin tuzaan caan ah kan ruah awk ding hrimhrim a si. Cucaah cun nang e, kei e, nang a phei e, nang a liang e, nang a ṭawk e, nang a lu e ti kha i coh caan zong si lo, i thangchiat caan zong si lo, A herh a herh lo e ti chim caan zong si lo. A herhnak ruangah hin dirkam a si i a herhnak ruang hin um a si rih ti tu hi tuzan caan ah na ka halmi chung tein vun in leh khawhmi siseh law tampi ka lawm Pu Siang. Kan pai vun ber ko to seh zei si paoh ah. Online muthla kong na chimmi kha ka lung si tuk ka vun i tenh ta. Ka lawm. Siseh Phuket ka vun halmi ah khan nangmah nih na vun ka leh ve lai i cun pakhat te na vun ka halmi te ah khan na vun chap ding ka vun duhmi cu te hi CDF Hakha kan dirhkammi nih hi atu nai ka chimmi ka te Laitlang milu zat cheuhra cheukhat ke kan nih kan hmai i thlakmi khan ah a si. Laitlang pi Chinland pi zong kha vengtu kan si chih ko lo maw? Kan si chih da ko timi kha fiang lak in a chimh na hau. Mah lo cun Hakha ca kan ṭuanmi hi Kawlpa ca a va lo cu, pengdang ca lo cu, Laitlang ca te kan ṭuan, Chinland ca te kan ṭuan ko timi kha kan mipi hna theithiam lomi pawl ca kha vun ka chim piak chih lai ka lawm. Seh ka lawm. Nge. Uh, ka hin ka kawi kawi zung nih hin ceilak chim a san nain uh, chim hi a rak hau rih ko rua. A ruang cu rianṭuantu hi aho hmanh a duhmi minung pakhat hmanh kan um lo dawkaw mah hi rianṭuan hi kan chim cang kan chim zungzal kha rian hi tluk cio le ṭhalpi ah party zeitluk in dah tam nan thei ko lo mei party hmanh ah lungdu in an kal lo hi hi kan far le tete hi zo vau ruang zong khi nungak pawl khi party hmanh ah duhduh in an kal lo khi hi tluk rianṭuan a harmi hi nannih nih kan hot nih a chim bantuk zumput ah nan topa ca nan hei ṭial i nan duh paoh khin mi khi nan hei kan ti i nan hei ti hna i a ngaingai cun mah hi hi Halkha CDF aa thawknak hi a hram thawk ah aa telmi ka si he kei cu i chim thiam bantuk ah a cang sual lai ka ti ruangah a chim bal lomi ka si he nan theih ding ah chim thiam a duhmi ka si lo. Asinain ka sinak a ka hmumi lawnglawng nih khan aw a si ko tiah tu khin an ka zohmi khi ka si. Cucaah hihi a rak i thawknak vialte hi a hmaan ning te cun Pastor Za Thawng Cin nih khin a rak kan hruaimi si. I nihin ni ah hin kan Pastor Za Thawng Cin zong khi a bau ngai, ka hlam ngai. A caan cun ka dang ah kan kal tak hnikmi zong khin ka rel. I bia zong hi fak deuh in a kan chimpi duh ti lomi zong ah khin ka rel. A rian zong tam tuk caah a si kho men. E, tu caan ah hin chim ka duhmi cu hi bantuk in online ah ca nan ṭialmi a duh paoh in nan timi hna hi minung kan si ve caah a thinhungmi khomi kan si. Cun tah Halkha CDF upa nih hin hna kan in hnawhnak hna a umnak kha fiang tein nan duh ahcun vauruang zong ah chim khawh si. Cun Chinland Club zong ah chim khawh si. Cun CDF zong ah chim nan duh ahcun rak chim mu upa pawl he kan i tong hna lai. Nan duh paoh in ca ṭial in hruaitu upa he nan duh paoh in ti ding khin si lo cu. A ngaingai cun thimnak ṭha tein kan tuah i hi pa nih hin a kan hruai khawh bak lai timi khi dawkaw ka hin saya Tin Za Peng nih zapi tein chim dih cang khah. Ṭha tein kan ti i Pu Siang Kung hi kan thimmi si hi kanmah hnatlak tein a ngaingai cun a khua zong kan theihmi si hi a thei lo tiah maw ruat lai ci zephai si hi kan theih dihmi si cu asinain a caan pek zong kan zoh tikah Halkha lei upa vialte mi e peng upa vialte nih kan zoh tikah kan lung a tling cikcek i kan thimmi si hi. Mah ca cun a tam tuk in mi hi nan ti lo ding hi a ṭhami si. Zei ruangah ti cun nan ti lengmang cun nu chim co lo zubui lam thlang a tla timi khi kan Lai phungthluk a um i mah bantuk khi nan chuak kho cu. Mah ca cun aho hmanh kan tinak hna hi A um bak lo. Nihin ni ah hin kan ṭanh dih cikcek hna ralkap paoh kan ṭanh dih hna asinain a hlei in ralkap kan ngeih ve caah kan ralkap caah cawlmi kan si a hlei bak in lihchim ka duh lo cun raldomi vialte zoh hna u khuazei lam in dah an tlun zoh ko u khuazei dah kan ven lai Khuazei lam in dah an tlun? Nan thei dih ko hi. Hnachet zong nan si lo hi. Cathiam zong nan si ko hi. Nan mit zong nih hmuh dih ko hi. Khuazei lam in dah an tlun ni? Khuazei ah dah ral nih tuk? Nan hmuh dih ko hna si ta. Yama he mi nan ti lengmang theo. Mi hi lam an tlunnak khi lam phawk in an rak kai lo khi. Khi a thli thup khin an rak lut lo khi an kham dih hnu na tu khin a thli thup in an i zuk phiak i khi tu khi si khi cucaah cun a ngaingai cun nan khualipi bik hi hrawh an duh le duh lo kha cu va um ko seh nan khualipi bik in dawk an luh cu kan kham kho ti hna lo i tu kha ka phak an phak cang nan thi kan thin i dawmh in kan i dawmh ko lo mei atu kan daron zeizat dan thlak cang atu zo cu e khai ba ngia e Halkha e nan mah lawng nan ṭang e cu e kha ba ngia te nan hei ti a ngai ngai cun kan kham ko ti hna lo i khuazei dan phak Atu nan thindom nan dom cang hi kan thindom cio kan i dom hi a rauh hlan ah kan bawi pawl umnak vialte zong a phan kho dih dirhmun an si hi. U le nau hna tha tein khua hi ruat u khua hi zoh u duh paoh in mi kha ti duh hlah u phaisa tu tho nan ngeihmi te tu kha tho u law atu ah hin Halkha hi khuazei dah a si? Haten Chinpi ne Myodo hi Kawl holh te ka vun i hlan tak ve le ka thiam chun te si. Khoi ka da si? Mah te kha nan theih cio dih ko hi. Khoi ka da si? Nan khualipi bik khoi ka si? Mi vialte atu i catial thiam ngaimi pawl nan khualipi bik khoi ka da si? Zo, nan khualipi bik cu dawkaw kan in ven piak hna cu nan thei ma? Harsa taktak in dawkaw nan khualipi bik hi kan zohkhenh cu nan thei lo cu nan nih nih nan duh paoh in nan kan ti cu nan khualipi bik kan ven i kan ven bu ah hin dawkaw hi tluk hin ka dang an phak rih cu tuak hmanh u. A hramthawk tein ka chim cang kha ralkap vialte khualipi vennak ah rak chuak hmanh u lam kham ah minung thongkhat thonghnih nih lam rak kham men hna u an lonh kho le lo hi tampi an phan le lo hi kan ngaihchia kan chawva he rak zuang u silaw vun i zuan hnawh hna u silaw kan ralkap he Halkha an lonh kho le lo hi Kan rak theih lo ruangah kan lungfim hnu tuk hi. Cucaah cun hmailei ah ṭha tein thei u. Mi tu khi ti loin nan khualipi bik khi kan in ven piak peng ko hna i cucaah cun mi tu khi ti loin oh khualipi nan kan ven piak i kan i lawm taktak. Nanmah nih veng hlah u law khuapi in khuate vialte an ṭheh dih lai hi, an hloh dih lai hi, an kan hloh thlau dih lai hi tiah tu nan kan ti ding i heh tiah phaisa tu khi nan kan bawmh ding si cu. Meithal ma te hi caw u, mei hi caw u, mah deuh hi ṭha mah deuh hin khuapi hi veng tuah u, mati hin lam zong hi i kham tuah seh tiah Dawkaw a ṭan tu khi nan kan ṭanpi ding so atu hin mi tu khi ding si lo. Kan zapi tein kan ṭan rual ah hin dawkaw teinak cu a fawi cu. Miphun vialte hna kan zapi tein kan ṭan lo cun kan ram tei hi a har ngaingai cu cozah dawkaw an si cu cozah nan theih ko hi. Kawlram hi ka hmete ah an ka chim balmi ka philh khawh lomi cu ke ral do ah pathumnak an sin ti hi. India he an tahchunhmi cu ral nih do ah khin India minung 30 ralkap an rat khin Kawlram ralkap pathum lawng an kal ti si cu. Ka hmet te an ka chimhmi si maka zeitluk in dah ral do hi an thiam ve ti ahcun India ralkap 30 le Kawlram ralkap pathum hin i tluk tiah dawk an ka chimh pengmi cu hlan lio kan pi le kan pu nih ka theih bakmi si hi khi bantuk khi dawk ral do an thiam cu atu ah hin asinain Pathian nih a kan umpi dawk nihin hi thi le lo tluk in kan thi kan lo lo i dawk nihin na hin kan dir cu Pathian umpi nak in hi hi thla cam mu kan ngaihchia le kan chawva kha hun chuah u khualipi hi veng hna u sih khualipi kan ven ahcun ka dang lei khi an kal bak le lo khi lam um lo an kal duhnak lam um lo Bak. Ṭha tein thei ko u, an kal duhnak lam um lo he. Cucaah cun a ṭha ṭha thil tu hi kan zalh i kan mipi kan kaltakmi hna tu khi zeitindah ralkap ah kan luh khawhter khawh hna lai i raltuk ding ah hin ralkap thonghra thongkul hi zeitindah kan ngeih lai ti tu khi kan i zuam ding tu khi si cu heh tiah phaisa thazaang tu kan chuah i meithal he a phunphun raldonak kan cawk i kan mipi khi kan lem hna tu khi a biapi deuh. Rianṭuanmi tu hi cu rak kan ti hlah u. Kan mipi tu lemnak khi thluak khi chuah cio hna usih. Atu hin kha ral Lailei nih an kan chimh peng kha kan ralkap tu hi meithal cawk piaknak kan ngei lo hi hna lo hi mipi ralkap pawl hi meithal tlaih lo in ral doh awk ṭhat lo caah an kir ṭhan dih. Nihin ni ahcun tamtuk ramdang ah an pet cang hi. Kawlram tu kan kaltakmi ram hi a ṭah bak an ṭap hi rak kan thlauh piak hna u tiah an chim cang kha nan theih ko kha. Cucaah cun rianṭuantu hi i ti caan si lo aho paoh rian kan ṭuanmi hi aa khat dih an chim zungzal khah hika hin an chim peng cang khah rian kan ṭuanmi aa khat dih ral kan dohmi aa khat dih cucaah cun i ti loin na phaisa na chawva tu kha khuapi vennak le ral donak ah hun chuah ko cucu na caah a sunglawi cemmi si ko mi tu kha ti duh hlah online chungah ca pakhat hnih te ṭial na hei thiam ve i na duh paoh khan mi ti hna hlah rak kan ti duh hlah kei hoi na cu rak ka ti hlah na ka tluk lo caan pek zong na ka tluk lo ho rak ka ti duh hlah rau nan duh lo cun rian ka tuan zat khi ra hmanh u Lam tuk si. Mah le inn le lo rian hi pakhat hmanh kan tuan lo hi nan theih ding ah khi bantuk khin dawk rian kan tuan cu cu lio ah nan nih nan duh paoh in nan kan timi khi mi khi a thinhung khomi kan si ve cu mah nak cha cun nan chawva te tu kha thaw u khuapi vennak ah raldonak ah ṭangṭi hna u si law cu nih cun ral deinak ral teinak a kan phakpi lai. Cu nih cun kan ralkap vialte thazaang kha a pek lai i thazaang thawng taktak in kan um lai ti kha vun chim ka duhmi si. Cun ramchung ramleng zeihmanh tu lio ah hin fimthiamnak kan herh tuk rua lo. Aho paoh kei cu chim bak fimthiamnak kan herh cu ral kan tei dih hnu i khua le ram ser tik tu ah khan fimthiamnak kan herh te lai. Mah tu ah khin nan hman te hna lai. Pi nan hman lai. Cathiam zong nih mah khin nan hman lai i kan Kawlram hi zeitluk in dah kan Laitlang hi zeitluk in dah a ṭhancho te lai. Nihin ni ah engineering zong American in ramdang in tam tuk kan in ngeih hna. A phunphun awnnak in thleng tam tuk kan in kan ngeih hna hi kan fanau le mah hi hi Kawlram kan vun tei dih i an vun tlun lai i Mirang ca lawng te an vun cawn lai i hi hnu kum nga kum ruk ah kan rampi khi Mirang holh an vun thiam dih lai ning a ṭhancho lai ning khi mah tu khi nan fimnak kha mah tu khin chio atu cu nan fimnak kha hmang tuk hlah mi tinak ah nan fimnak kha zeihmanh hau lo phaisa kha a hau i raltu dohnak kha thazaang chuahtu kha kan hau cun nan caan pek i phaisa kholh an in fial sual hna cun mifim pipi zong phaisa khawl colh u. Khawl colh u phaisa. Khawl colh u law thaw colh u phaisa kha khawl u mah cucu nan fimnak kha ma khan hmang u. Mi tinak ahcun hmang duh hlah u. A donghnak bik ah nan fimnak cu ralkap Min Aung Hlaing le a ralkap kan tei dih hna bak in mifim vialte kha nan chuak lai i nan fimnak kha kan hman lai i vawlei cung pumpuluk nih zohmi Kawlram Chinpi ne ah aa chuah te lai. Mah tu kha nihin ni ah vun cuan cia hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. E, kahin kan chairman uh, na ka halmi kha na duh ning zong in ka vun in let kho lai lo nain uh, kan nih hi zeihmanh a thiammi le a hngalmi kan si ve lo caah kanmah le kan sining te khan kan vun in lehmi si. Uh, kan ram kan dawtnak le uh, kan ram caah rian kan ṭuannak ning te khan uh, kan vun in lehmi si. Tuzan caan ah a kan zohmi vialte uh, nan cungah kan i lawm tuk e thazaang chuahṭi hna usih law kan ram caah rian ṭuanṭi hna usih ti kha chim ka duh. Na fimnak kha phaisa khawl ko. Na inn pawngpa le na innpa nu kha dothlennak ah an duh khawhnak ding caah khan naingai yi laih tu kha a biapi deuh mi tinak in makha biapi mi si. A dang ca i na va naingai yi na laih khawh lo hmanh ah nangmah family ca tal khan cun naingai yi laih khawh kha naa timh hau. Ram le miphun sernak ah mah tu kha na fimnak kha hmang deuh ko ti kha tuzan caan ah hin hika rungtlang au thawng te hin vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Seh kan i lawm taktak nan biachimmi hi ngaih nuam tuk kan chim cang. Keimah Facebook zong kan chim cang tu zan hi conservative talk kan ti. Dengto biachim si tu zan hi dengto ten biachim si. Nan khen bak te ka ruah nan vun chimmi nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I kan vun i din ta lai khan iang iang kha hla kan vun vun fung khat te vun kan sak piak than lai cu di cun a biahalnak pakhat hi nak he hot deuh mi te vai ah mihrut a kan nek tawntu CDF zei a kan rel lo tawntu zei dah maw cu kha tiah kan timi kha vai ah an hlim hang a zor tawn timi biatlang kan peh ṭhan lai. Cucaah cun atu cu kan iang iang hlasak ding kan vun sawm ta rih lai. Teitu kan si lai timi si lai. Nitin kan lennak lei cungah Chikkhat te maw chikkhat te sorry. Vun chiahmi vun Nga ko yang san la poi lo nga ko. Okay. nungmi kan si caah. Voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in na kan hruai. Sualnak thong ah kan tla tawn. Leitung ngei le chia chaw le va Takpum sa nuamnak hmunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanh sehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamhtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet zong hrang hmanh sehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamhtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Teitu kan si lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka lawm. Tuk bak ko tuk. Ha kan i lawm tuk iang hla na vun sak ah hin cun a thlum tuk mi hna hi lo e. Ah vai ah. Lo te hlah a si ti a thlum. A si ti kho si. A thlum bak si. Vai ah ai ok phun deng a vun thlum mi na khi lo e. A vun a vai khi zai ka ti lai. Kan i lawm taktak si. Vai na aw zok tha bak. E ti sia cun kan biahalnak te kan caan vun tlai pa nan vun pe badoknak lei bantuk zong a vun si pah ko seh law pakhat te hal ka duhmi cu ka zeimawzat chungah khan an vun chim pah cang i CDF kan timi cu vei ah kan thiam tuk ruang le kan theih tuk ruang le kan hngalh tuk ruangah hi kan ram dohthlennak ding ca hin kan i thawhmi a si lo ti kha kan chim lengmang mi bia si. Cun khatlei kam in hi kan CDF uh, vei ah self defense tiah kan ti ṭhan rih u selaw vawlei cungah dohthlennak kan timi si lo le mah le mah i vennak kan timi hi dohthlennak vialte lakah a dih a donghnak dohthlennak si. Mihi leng hi um ti lo. Nangmah naa ven lo cun an tha lai, naa ven a hau. Ma cucu leng kha um ti lo dohthlennak ah. A dih a donghnak i dohthlennak si. Cucu vialte cu kan mino hna nih cucu dohthlennak cu kan inn le kan lo an kan khangh cang, an kan thah cang. Cucaah cun kan diar a hau timi a dih a donghnak self defense mah te i ven a hau cang timi a dih a donghnak kha an i tlaih i cuti cun a diarmi an si. An thiam ruang a si lo, an hngalh tuk ruang zong a si lo, ralkap training zong a kai bal mi an si lo, biachim an thiam tuk ca zong si lo, politician zong an si lo, an rum ca zong a si lo. Nunnak a pemi tete hna hi kan hruaitu pahnih nih an kan chimhmi cu vei ah Kan hnu lei te hna kan halmi cu a nu le um um ta a nu a vei ah a nu nih a hmeih pi mi te khi dawk si cu. Keimah kan veipa a thih dak a nu nih a hmeih pi mi pa te nih khin dawk nunnak a pek ko cu. A thiam tuk ca zong si lo cu. A hngalh tuk ca zong si lo cu. Cu bantuk minung tete in kan dohthlennak ding ca hin CDF hi an i thawh ve mi si. Cucaah mi zeimaw tampi nih cun an thiam lo e, an thei lo e, zei cu ne khan ne tiah an ti tawn. Cucu kan theih tawn ah hin zeitik hmanh ah kan thinlung a nuam bal lo ti hi tuzan zongah uh, tlawmte vun chim ta ka duh i. I hi hi zawn ah hin vun ruat ṭhan hmanh u law nihin kan dohthlennak ah hin cucu bantuk minung te nih an i thawh i cu bantuk minung te nih nihin ni kan ram i kar an hlanmi hi an lungfah tuk ve le a dih donghnak kan thi lai ti an phan tuk lung le an kan thah cang lai cu ta hi na kan thah ve lo ahcun ti i aa thawkmi dohthlennak a si. Hihi dohthlennak zawn ah hin mi zeimaw tampi nih cun cun ne khan ne cuka cun an i fonh lo e cuka cun an kal lo e timi bia tampi kan theihmi si. Cu bantuk a dohtu paoh hi vawlei cungah an hlim hang a zor. Zei ruangah an thiam caan i thawhmi si lo, an theih caan i thawhmi si lo, an hngalh ca zong i thawhmi si lo. Cucu hna cu an sian lo bu tein an nu le an pa le hna zong nih an sian hna i cucu ral chungah cun an sanhter hna. Cun an Khrihfabu zong nih an bawmh an chanh hna i cuticun an cawm hna. An sang an veng zong nih an khua an ram zong nih an zohkhenh hna i an cawmmi hna minung an si. Cucu bantuk pakhat te an doh ruangah hin sang pakhat zei nan rel lo a si. An Khrihfabu zong zei nan rel lo a si. Cu bantuk nan doh sin khin an nu le an pa zei nan va rel lo kha tlai dih colh. Zei ruangah annih cu ralkap si ding i ralkap nganpi ti bantuk i thiamnak hngalhnak zeihmanh ngai i a kaimi zong si lo, a va lutmi zong si lo. Kan i thawh ve hau, kan thi dih cang lai ti te aa thawhmi an si. Hi kong he biahalnak tuah kan duhmi hna cu zeitin nan nan hmuh ve ning ka hin Hakha Khulun khua bawi siah Hakha khuatar khua bawi siah hi man tuk tete zei hngal lo tete nunnak a pemi hna minung zei rel lo nawn i mi zei maw nih an chim tawn lengmang mi zawn te hi nan hmuh ning te tu zan ah vun kan hrawmh ve ula ti ka duh i ka hin Hakha vai ah Hakha khun khua bawi khan vun kal masat ko sala a biachim tlawmpal speed vun that deuh ding ah khan tu cu mah di cun vai kha khuathar khua bawi le khan kan vun pe ṭhan te lai. Oh, siseh ka lawm. E, khua zong an hung pah cang nain zeipaoh siah lungsau tein vun kan ngai ko u law. E, uh, nihin ni ah amah nih hin tampi cu chim cang ko e, ka hin kan hot nih chim awk pe awk men ke a um lei ti lo. E, a ruang cu nihin ni ah hin uh, Ral a thawhnak hi zei ruang ah dah ral hi thawh ti cu kanmah nih kan chim hlan in nan theih dih i ral a thawhnak hi democracy duh ruangah federal democracy duh ruangah hin ral hi a thomi si. I cucu nihin ni ah kanmah le kan khua le kan peng le kan tlang cio in zei khom paoh siseh tiah thi hi cu an ṭih cio ko dakaw thi hi an ṭih cio ko. Aho men hi thi ṭih lomi kan um lo. Asinain a herh ruang tu ah khan thih nun ruat loin rian hi ṭuanmi an si. Cun kan pa le kan ralkap CNA zong khi thih cu an ṭih ko. Hmaan te ti ko lo cu asinain a loh theih loin ṭuan lo awk ṭhat lo caah a ṭuanmi an si. Kan CDF chinchin cu atu i chim bang khan training zong ngei lomi an si. Zeihmanh ngei lomi an si. Cun tlangval zaka tete an si. Kum 16, kum 18, kum 19, kum 20 le kum khat nungah hmenh ṭhaṭhi nan leng man lo ka zaang an fah ning hi a poi tak. Kan nih chan nih atu i sia tin zapeng nih chimmi rungtlang khi kum 15, 18, kum 12, 13, 15 hrawng ka si lio mah rungtlang khi kanmah te kan rak um lio cun a chim cang kha Kawl nih duh paoh in an kan tuah hlan ahcun nungak he ka khi kan lam len nak kan i nuamhnak atu hi a ngaingai ah kan theih dingmi cu kan ralkap pawl hi nomh le saih an duh cingling a dok ah hi thil hi a chuah cu. Mah ahcun nomh le saih kha kaltak bak in dakaw atu hin an nunnak hi thap bak in ral hi an do cu. Nan theih cio ko hi hika i ramdang kan phak hnu i a ṭhangmi zong hi kum hlei hnih, hlei thum, hlei li, hlei nga, hlei riat, hlei kua, 20 hrawng mi mi zong khi a tei lo ding khi kan si ko nain mi nih zeitik hmanh ah tei lo ding khin dakaw kan lungput zong khi vai a um lio si cu nuamh saih kan duh cingling bak mah hin dakaw raldo an i thawhmi si cu. Cucaah cun nihin ni ah khan an thiam ruangah an hngalh ruangah ti khan raldo kha an i thawhmi kha a si hrimhrim lo. Asinain nan duhmi kha kan duh cio ruang a si. Nan duhmi kha an duh cio ruang a si. Cun a biapi bik kan sifah tuk ruangah hin a hmaanmi bak si kei cu ka chim ngam bak. Tam deuh kan ralkap pawl hi ka zoh tik hna hin sifa he an celh bak ti lo ti hi ka hmuh chih piakmi hna si cu. An nu le pa le khi khua le ram le sang le veng le peng le tlang i sifak kan tam tuk ning hi zoh hmanh u. Cozah nih pakhat hmanh a kan bawmh lo ning hi hun zoh hmanh u. Makhi an celh ti lo ruang khin dakaw nihin ni ah hin tlangval ṭha ṭha ngakchia tete nungak hmanh leng rih lomi pawl raldo an i thawh cu. Mah ca cun ruah awk ngai ngai hi a um bak cu tutan hi. Cun an chim lengmang mi tam tuk nin chim cang nan theih ko hi. Hlan lio ah khan ral rak do hna selaw ramchung ramleng bawmtu a um lo i ral tei khawh si lo mati khan kan pa le nih kum 30 le kum kum 30 leng doka an tuai tam cangmi Kawlram si cu. Cabawi cungah minthut dingin kum 30 an, an tuai tam cang i zei Kawlram ralkap nih cun hi tluk an kan tei setsai na lo lo an celh na lo lo in an kan tei hmanh ah hnulei ah kir duh lomi dawk an si cu. Zeitindah cabawi ah cun min cu an rak thut khawh lai tuak hmanh u. Makhak kha hlan lio ah khan kha bantuk kha thazaang a um ve lo caah kan pale zong kha ral an rak tu kho lo cu. Cun minung zong an rak tlawm tuk cu. Nihin ni ah hin CDF an vun i thawk i dawkaw kan pale zong hi an ral ṭhat chin cu nan theih ding ah mehe kei min cun ka hmuh bak mi si. Ralkap tampi atu peng le tlang kan ngeihmi hna ralkap CDF vialte hi an hung dir i dawkaw a ngai ngai cun meithal thideng in kan zalh piak hna i dawkaw kan pale hi nihin ni ahcun an ral hi zeitluk in dah ṭhat tuak hmanh u. Anmah lawng zakhat zahnih an si lio khan matin si tuah selaw a ngah lo cu a ngah lo. Cun thazaang bawmhnak a um lo cun zeiti hmanh khin kan ral kha rak teinak kha cu a lam bak um lo. Chim duhmi cu Pathian nih a kan umpi ko lai asinain raldonak thilri kha kan ngeih ve hau. Pathian umpinak lawng ngah lo cu. Pathian nih dawkaw kan ngeihmi thil a kan thluachuah pek lai i ral teinak cu kan hmuh lai cu. Mati khin si Pathian nih duhmi cu. Pathian cu thathut zong duh lomi si hi. Ngai cun thathumi hi Pathian nih duh a duhmi si lo. Thathut thathumi a it zungzalmi hi vei Pathian nih duhmi si lo. Ka chim duh bikmi cu cucaah cun dawkaw kan fim kan thiam lo nain ralkap mah vialte hi an zat cingling ah an i cheih bak ling ah nungak hmenh len loin ral tuknak ah ral hi an dohmi si cu. Khua le ram hi an venmi si cu. Khua le ram ven ti tikah khua le ram an veng sawh i an to an ṭhu sawh lo cu. A rami ralkap kha khua chung i lutmi kha he an do hna cu nan theih ko cu. Cu mi zeidah an si? Mi Aung Hlaing te pawl kha an si ko cu. Ralkap pawl kha an rak it sawh lo cu. CDF pe CDF pe cu kha ba ngia te nan ti. Hnar kuriat an rak ser lo cu. Nihin ni ah. Hnar kuriat a sermi hi CDF hi a um zong kan um kho men mi si. Asinain kan ralkap hi an thaba bak dakaw an thaba bak an keden cawkpiaknak hmanh kan ngei lo hi nan theih ding ah an keden tuah khat hmanh kan ser kho na lo hi. Rawl an ei mi hi anmah nih cun kan ralkap pawl nih an chim bak lo natein ak tlungkal mi nih an chim tikhin rawl an ei mi hi lungrawk bak sen ti hi. Cun a si lai ti kha ka ruah mi si ko. Zei ruangah sifahnak ram in rami ka si, sifah vialte ka theih dih zapi te. Zapi tein ka theih dih. Cucaah cun mah bu te cun dakaw ramtang ah ciap cikcek in cangvut he thohmuai he nak tiptiap tein heh tiah nifate ral an tuk cu heh tiah an tlung an kal cu. Cun nihin ni ah ka lungfak bak mi cu zei dah si ti ahcun nan theih dih bantuk in a kut le ke a bulmi hi kan tam bak cang he. Mahi ka zoh hna cun ka celh bak lo mi si. A celh bak ka celh lo. Mihi cu a celh bak ka celh lo he. Mah zong hi zoh pa u. Cun kan chim cia lengmang bantuk khan mi hi ti loin phaisa tu hi khawl u law ṭangṭi hna usih. CDF hi CNA he CDF he ṭanh hna usih. Bawm hna usih, thawh usih. He tiah vun tei zok usih law mifim pawl kha ka khin rian nan ṭuan lai cu. Lahkhah tampi nan ei te le cu nan theih ko he. Mizoram khi democracy si cawngsia khi hman ning te ti cun Mizoram i cawngsia ṭuan mi khi a rum lo mi an tlawm bak. A fel mi cu an lahkhah ṭhat ning he a ti ti awk ṭha lo cu. Kan nih le Kawlram cawngsia pawl hi zoh u law kan kan uknak ṭhat lo tuk ruangah an sifah ning hi zoh hmanh u. Nan theih ko hna cu ta. Mah bantuk khi si cu atu zoh u hi Makalei cawng si ah hi zoh hna u. Mah bantuk khi si cucaah cun ralkap CDF zong siseh ralkap vialte hi Min Aung Hlaing domi kan si ko ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun Daih kan fial bak hna lo maw? Mi ti tu ka duh lo. Phaisa khawl u, dai bak hlah u. Dai bak hlah u, heh tiah ṭang u law, phaisa khawl ṭi hna u si law, ṭang hna u sih ti kha chim ka duhmi si hi. Khe tampi ka lawm. Siseh, ka hin Hakha khuathar kan khuabawi kha vun kan peh piak ve ko law. Siseh, ka lawm. Pathawng, caan zong vun tai pah i a tawinak chung tein ka vun in leh lai. E, atu bantukin hin tuzan ah tlang kan au ti bia kan chim tikah hin kan palhmi kan ruah khawh lomi thil tampi ko lai. I tuzan ah hin kan aumi hi Hakha CDF nih hin hi kan dothlennak hi kanmah Hakha lawnglawng nih kan ṭuanmi a si, kan ṭuan lai ti kha kan au duhmi si lo. Hi kan dothlennak ah zeitindah kan ṭhawn lai, kan aunak chungin zeitindah hmai ah kha zeitindah kan i tinhmi pakhat hi zeitindah teinak kan hmuh khawh lai, zeitindah a hnu ah hin lungrualnak le hmunkhat pi ah kal khawhnak kan hmuh lai ti hi ruat chih zungzalmi kan si. Cucaah cun hi kan defend mi hi Vaipa nih a rak kan defend piak ding si lo, Kawlpa zong nih a rak kan defend piak ding si lo i nihin dia kan kan mah Hakha pi zong nih hin kan defend mi cu Chinland pi hi kan defend mi a si ko ti tu kha kan zapi tein thei si ti ka duh. I tu zan caan ah tu ah ka kan host nih Pu Thawng nih a vun kan hal mi atu bantuk dothlennak lio i Cu e kha e biasi phai le a cu deuh nan tuah lo kha deuh nan tuah lo e nan ni fonh lo e nan ni um vei lo e ti i khat lei i biasoi phelh a chim i zei huaha zong a rak tuah ve rong lo mi kha cu an lim hang a zor a ti. Kei cu an lim hang lawng zor si lo, a donghnak ahcun an nunnak tiang a sung mi dirhmun ah an phan te lai. I Bible ah a ummi si makha. Moses nih Kanaan ram ah an ram ngiatu minung 12 a thlahmi hna chungah khan Pahra kha atu bantuk i biasiphai kan tei lai kan tei lai lo an ngan deuh kan hme deuh cu ahcun kan kan tuah lo kha kan tuah lo ti i biasi a phaimi kha pahra khan si. Pahnih tu kha hi ram hi Pathian nih a kan pekmi si tiah aa fiangmi pahnih te nih khan Pathian kan cung i aa lawmh ko hi ram hi Pathian nih a kan pekmi si kan co ko lai an ti. Kan hmuh bantukin cu bantukin biasi a phaimi le kan ngan deuh kan hme deuh cu kan tuah lo kha kan tuah lo kan ti kho lai lo kan tuah kho lai lo ti i biasi phaimi minung pahra kha Pathian bia hrim a kan hmuhmi cu Pathian nih rai in a thihter hna ti kha kan hmuhmi si ko. Cutu an lim hang lawng zor chim hlah i si. Tutan dothlennak i khaman tuk i lungthin ruahnak hmaan lomi dik lomi Thawhṭuannak zong a thawh ve lo i ralkap ṭhawnnak ah a ṭhawngmi a lomi kha bantuk i mi thawhnak zong chim ve lomi nihin ni ah atu bantuk biaruahnak tete palhnak a rak ngiami online khuachia muthla phun hrimhrim kha cu a rauh hlan ah nan thi ve ko lai ti kha Pu Thawng nih a vun kan halmi chungah vun leh ka duhmi siseh law. Cun tuzan caan zong ah hin kan ralkap hna zong kan ralkap vialte CDF kan si ah CNA kan si ah tutan dothlennak i ral a tumi vialte kan lung ṭhawng ko seh kan lung dong hrimhrim hlah seh. Nihin ni ah kan zor, kan tlawm, kan tam ti kha kan lungthin ah um hlah seh law nihin ni a tangmi ral a dohmi ralkap hi Pathian nih hi ral tei dingah a thimmi kan si. Gideon ralkap kha thong 30 in thong le hnih thong in thong hnih in khen minung pei zah nih dah Gideon ral kha an tei ti kha tuzan caan ah kan ralkap hna zong nih Pathian tu nih hihi ral ṭhami aan thimmi hna hi kan ral a tei dingah thimmi nan si ko. Nan tha zor hlah seh. Hika ramchung ramleng in atu ah kan aumi hi a sawsawh si lai lo. Ramchung zong in thazaang thar in kan chuah lai. Ramleng zong in thazaang thar in kan chuah lai i Bawipa nih a kan thimmi kan si ti lungput ngeih tein ral kan do ṭi ṭhan lai, kan tu ṭhin ṭhan lai i Bawipa kan cungah a lawmh cun hi kan ral hi Bawipa thawng in kan tei ko lai, kan tei hrimhrim lai ti kha vun in leh khawhmi le ka chim khawhmi siseh law Thawng tampi ka lawm. Siseh, nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan kan i ruahmi hna tlamtling tuk hringhran. A hlei in dengto biachim timi hi zeimaw caan ah minung kan nunnak an rak herh ṭheo ve. Minung kan nunnak ah fiang tein a vel i vel huaha loin mah hmuhning te fiang te chim hi atu kan dirhmun ah hin a rak biapi tuk. Nanmah pahnih hi a hlei in vai ah kan EC chung zongah kan Hakha pengtlang upa hna zongah hin dengto tein bia kan ruah lengmang mi kan chimh lengmang mi nan si ti kan hmuh i tuzan zongah hi tu bantuk tein fiang hlang tein nan hmuh ning te nan vun kan chimh mi kha nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun chim ta kan duh. Cun tuzan ah ka hin a rak kan telpi mi kan team vialte nan cung zongah lawmhnak chim tawk lo kan nei kan sia Henry sia. Cun ka hin kan chairman si zongah kan hlasa iang iang le farfar cung zongah kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak kan duh mi si. Cun tuzan ah kan zohtu vialte hna zong nan cungah kan i lawm i nan kan zohmi chungah hin nan hmuh ning aa lo lomi um kho ko kan chim kan chim cang bantukin nan ruahmi he aa lo lomi um kho ko kanmah zong nih nan hmuhmi kan hmuhmi kha aa lo lomi um kho ko sihmanhsehlaw kan miphun dohthlennak ding Min Aung Hlaing kan dohnak kha kan hmuitinh aa khat peng ti te kha zeitik hmanh ah rak philh hlau tiah tuzan caan zongah vun chim ṭhan kan duh i hi bantuk in Hakha nan kan dawtnak cung le Hakha khualipi nan dawtnak cung kan i lawm. Ka hin kan Hakha khunglu chairman zong nih chim cangmi kha Hakha cu nan khualipi si kan i ven piak hna hi ti a timi kha a ra laimi ahcun veng ṭi tuah usih Hakha hi. Herh ahcun Hakha ralkap thong thum thong li zong chap cang tuah usih. Cu bantuk hna cu tu kan i timtuah kho lai maw? Cu hna cu kan ruat kho lai maw? Kan Hakha khualipi hna kan ralkap he pong thluahmah tuah hna usih ti bantuk hna kan ruat kho lai maw? Cucaah cun kan Hakha cu nan Hakha cio si ti kha tuzan zong ah kan chim duh bikmi si. Nan cungah a kan zohtu le tangka ngeihchiah chawva rak petu vialte nan cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha tuzan zong ah vun chim tak kan duhmi si. Tuzan kan biaruah nuam i ruah chin lengmang ahcun caan zong vei ah nih zat dawh kan si lo. Cucaah cun a ra laimi caan zong ah caan ṭha kan hi bantukin conservative vei kha thok kha caan kan vun sersiam ṭhan te lai i i tu cu ka hin kan team chung in lunglawmhnak siah biatawi siah tlawmte chim a duhmi nan um siah cun caan ka vun pe ta lai. Sia Henry um lai maw? Tawi tein ka vun chim tak lai te. Siseh, siseh. A caan lio te ah tuzan cu vai aa sulhkalh mi tete conflict an ti Mirang nih pakhat le pakhat karlak ah ral kan doh lio caan ah theihthiam lonak ummi te kha ka vun peh lalaw lai. UN officer te nih Laimi hin kan uar tuknak cu Malaysia kan um lio khan miphun zakip kan tling Malaysia khan Manak zong an um, Kawl zong an um, ramdang mi kan tling dih. An kan zoh, an kan zoh, an kan zoh i UN timi cu United Nation bak an si mu. Laimi nawl hi cawn un ti cu. Laimi bantuk hin um mu. Bible ca chung khin ummi cu amah le amah aa bawm kho lomi kha Pathian nih bawmh hna timi zong ve cu. Sinain UN in mutu cu we help those who help themselves. Amah le amah aa bawmmi kha kan bawmh hna ti dawk si UN an motto khi nan rel bal ma rel bal lo de. Laimi tham cu network bantuk pe in si cu kan ti cu. Thil pakhat a ṭha lomi a can zongah an theih dih colh, a ṭhami can zong an theih dih colh. Network bantuk an si, an i tlai dih ti khi si Laimi cu kan zapi te. Makhat ko unity timi cu cu uniform kan si lo cu Laimi unity dawk kan si cu. Tedim an um, Thantlang an um, Hakha an um, Matu kan um. Kan yong a khat lo, kan uniform a khat lo, sana unity kan ngei dih. Makha network an timi cu si kan or tuk a pe dih network timi cu sompalak bu bantuk kan si. Bawi Jesuh chan lio ah khan a ṭape pawl an ra, a zultu pawl. Na min in tipil pemi kan hmuh hna kan thlauh hna le maw Bawipa an ti. Thlauh hna hlah u mah hna kha a kan ṭanhtu an si kha a kan bawmmi kha thlauh phung an si lo ti. Nihin ni caan ah pengtlang a soimi hna CDF um herh lo timi hna ti siah CDF ah fangkhat man na thawh lo CNF ca ta na thawh CNF ca na thawh lo cun CDF CDF thawh CDF ca na thawh lo cun CNF thawh a chawng khu hlah mi soi thiam ngai a chawng khut tu kha mi fiar khun in se ciar cik bantuk hoi ku tlang rian thawh caan ah aa thawh lo e lam an chun dih cang tiah kei cu lam ka zul ve cang te la zu le lam tan rim a thah ding mi minung lawng te in saka bantuk minung kha men i theih ding mi kan chimh hna mu ma chan lai mi cu kan chimh than hna lai CBC USA kan derh cang lai kan ti lo khe keimah pastor ka tuan lio se pastor duh kam te hna ning kan hruai mu kan pa le nih mifim mithiam deuh khuahngal deuh lungsau deuh tampi nih kan hruai an min kha ka chim thluahmah hna lai lo pastor Van Ni te hna hre kio te an tampi chungbawi te an tampi kan pa le an tampi an kan hruai khozei da meeting kan tuah Washington DC ah meeting kan tuah mah lio khan bu zeizah dang se bu 13 kan si local chat cio kan si mah lio ah ka chimmi ka khat te Laimi cu tiva fa tete bantuk nih ṭhen dih hmanh usalaw a donghnak cun tiva piang nih tong te ko lai timi ka rak sik hna. Atu a bu zah dah kan si. Bu za le bu 20 bu 30 kan si tuk hi. Kan i fon dih ma fon dih. Zei ruangah Hakha Thantlang ṭhen awk kan ṭha lo. Kan holh ah khat, kan miphun ah khat, kan biaknak ah khat, kan nolh ṭhan rih lai. Thi sam pum khat kan si, biaknak pum khat kan si. Ho nih dah kan ṭhen khawh lai mi cu? Kan min i dang hmanh sal ṭhen awk kan ṭha lo cu. Mah tikah cu Laimi cu kan bupi kan umnak in a pikpak in miti kan um hi kan fel deuh cu kan ṭhawng deuh fawn. Dallas kan um lio ah CBC Chin Baptist Church kan um dih na. Cheuhra cheukhat pek a chawng khomi kan tor. Pumh a chawng khomi kan tor. Sihmanhsehlaw bu kan van i ṭhen i ahohmanh chawng kho kho ti lo. Anmah le an bu te khan zohkhenh khawh cio hna, ahohmanh chawng kho kho ti lo. Israel bantuk in si laimi hi. Israel khi bu phun 12 an um. Nu khat fa an si lo mi khi. Bible nan rel cio kan rel cio mu. Ahin kan i cawng mi kan si. An pa khat an nu dang an unau rual khan an i rem dih man i rem dih lo an i soi man i soi tuk. Sihmanhsehlaw ral kan tu cang lai ti cun an lung a khat dih zapi ten. Aa do mi hna zong kan i khat dih. Kanmah zong he cu kha kan ti dok a si cu kan do mi ral a khat cu a donghnak cu kan i fonh dih ṭhiamṭhiam ko lai. Ralhrang min online tape pawl khi recruit recruiter zeitindah ralkap khin suhsawng hna khuate an kal catang ngei lomi zeihmanh thei lomi na ngai i kong zong thei lomi kha ṭihni tong le hmanh rel thiam lomi kha meithal tlai te han an an pumh hna kan nih cu selo cu hi atu kan atu khi pengtlang khi ben bu hlei sri kan dir mi khi kan lung a rual lo zong selo Pathian nih recruit ralkap kha nan mah le nan pengtlang cio in ralkap hi i khawm thaw hodah ram do hodah ral tu le te kan khawmh lio to ko kan vun dir le kan phong chiam lai te atu one commander a zei nan timi zong he CNF theng zong nin tuan le lo CDF theng zong nin tuan le lo Pathian nih a za cang timi zong khong sin khong song tim te lai Moses kha bak Egypt kiar than ti lo kan duh lem mam lo cu Moses nih ka ngam ti lo ti cu holh a ka si ti cu leichum ka a ka si ti Hebrew khi rel ṭhan hmanh Moses bantuk biachim thiam mi vawlei cung an um lo ti cu kha ti si cun biachim ni thiam lo cun nangmah ton dingah na naupa Aaron ra liu kha na upa na naupa na unaupa Aaron ra liu kha nangmah hi Pathian bantuk na si lai ni prophet bantuk si lai nan i tuai le nan choi le ti cu zohhmanh atu hi i aa soi ding hmanh kan um lo aa ṭan ding lawng te kan si Zophei CDF Hakha CDF atu e kha buai hlau kanmah le nan ṭan a ṭan lo ti lo a donghnak cun kan kan ṭang dih ṭhiamṭhiam lai kan dohmi cu pe kha fom cu Pathian nih thil hi vuk vak te kanmah duh ning ṭuan lo amah duh ning ṭuan kha refugee refugee ma zaza hi ruang dah ka hin rak phan ram bun tu cu Khrihfa ta kon si se atu DC um me duh kam te bu ke Roland Van Bik nih rak hruai lio na si Malaysia bawmtu Bawi Lian Mang rak thlah ho thawng in Khrihfabu thawng in Khen Sang ho thawng in Khrihfabu thawng in hi vialte kan phanhmi ho thawng Pathian thawng in cu ca cun na cu kha ti phunzai caan si lo tu hi tunai ah nan chim cang mu Israel pawl Egypt ram in Pathian nih chuah hna lampi a phunzai mi vialte kha kan chim hna to nak ahohmanh promise land Canaan ram an phan lo lampi an thi dih man pawl kha Pathian min chal bang lang taktak mi lawng kha Joshua nih Sikhem a komh hna a pumh hna tlang khat lei ah bu paruk chiah hna khat lei paruk chiah hna alai fang ama au kha kei le kei chungkhar cu Pathian rian lawng kan ṭuan le nan duh mi thi mu tina kei zong Pathian lawng ka bochan bak lai timi kha kan tang eh vei an luh cu promise le nan lut cu nihin ni caan ah nan hawi nan kom an zor ruangah soisel nang ton ahohmanh nan lungdong hlah dawtnak thinlung mi kan chim lengmang do hlan ye tu hi do hlan ye do kan tuah sana ngai ye kan tuah lo cu do hlan ye su tu he patriot ram le miphun dawtu pawl dawtnak ngei do ka ho cu Hakha paṭhawng an rak ti men ha novel le sui cung se kanmah kan hak chet lo ah hi hna pawl khi na ṭih hna ma ka ṭih ka ti ko hna lai na tei hna ma tei hlah ka ti ko lai sihmanhsehlaw ka nau ka dawt bak mi ka bengh piak hna seh lung zong ka cheih ko hna lai chai zong ka ceih ko hna lai meithal zong ka kah ko hna lai zuruangah dawtnak cu ma kha si kan ram kan miphun kan dawt hna kan khua kan khangh piak tu kan inn kan lo thit dengmang phaisa kan khon kan khongh piak tu kan fa kan nau kan thah piak tu cu kan zoh sawsawh hna lai kan doh hna lo kan tuah lai mah lak ral kan tuk lio kan doh lio he kan caan kan pek lio he a rak phunzai sawsawh mi na ka cu khua zong tha te ruat mi kan si lo cu beer thawl hnih thum hei din wine hei din rit luk lak e phone tong thiam ve ti hei hmet sawsawh mi khi kan si ko cu cu ca cun kan mah a diar mi ramtang i um mi kan fale kan nau le ral meithal tlai mi hna pengtang ah a diar mi hna kan zapi te hen thil luk lak khi cu ti an bia li ok zong khi tlak lo kha kan chairman zong kha bia ne le mi te kan hmuh pa lamang let hna la khan pawl khi li ok zong tlak lo Mihrut he bia cu hmanh san tlai lo cu. Khuate pakhat ah pakhat pa nih pahra le pahra fan cu 20 le nga si ti cu. Pakhat pa nih si lo ah pakul se a tia ni si cem ma ko bawi pa nih pakul le panga si timi pa kha thla pakul si timi pa kha dok dan tat cu zei ruang dah hi tluk hrut mi hen bia na al lengmang caan vialte na tlau dih ka caan zong na thlau zei ruang dah ka sin nan rat tiah ti kha bantuk luk la kha let hna hlah an mah ang va ve ko hna seh zei man zong chuahpi le lo ma hna puan khan fang khat man zong ngan thlu le lo cu ca cun ram lai miphun a daw tak nih kan tlawm te zong do peng ko sih kan tlawm kan tam he biapi lo kan hnu le ho da tang timi thei au cu kan hnu le zing cung le chimmi kan chim cang na kha ban sen biapi a ṭemmi kha van min si lo dan si lai Bible cu hlun chung prophet nih a ṭape pa kha mit au tare zei dah hmuh tlang cungah van van mi van rangleng tampi hmun ha ti ko mah vialte hi ma kan lei tang mi si timi kha min hmu lo kan ṭanpi tu cu Pathian na ko su mi sawsawh kan si lo cu a thisen tlat mi kan si cu a mi fa kan si cu kan zoh sawh lo cu kan thi zong kan ngaihchiatnak a kan zoh sawh ti lo kan mit tlangnak a kan zoh sawh lo cu Pathian na ko si cu a kan tu mi na he hlan lio hal kan chan chun cuar par tan lo mi thing la lung bia mi mu Satan bia mi dok si cu cu ca cun pengtlang a dirmi rungtlang au thong te dirmi ka chim cang kha Laimi cu kan tam tuk cun a chong kan khu ti ka mu bu ngan pi ma me chi thamin ngat kha ta chun na tu khan ICBC khi an tam ngai cheu hra cheu khat an pe di ma ti cun cheu thum cheu ni ni ma ma pek ha bu hme te te khe man cheu hra cheu khat zong a chong khu ko lo ni thei di na cu ca cun tlawm te kan um mi hi Pathian nih kan ṭhawn nak hnga ca tu hi caan lak chung mi si ka chim cang kha CBC USA bu hlei thum lawng nak se tu bu za la bu 20 la bu nga bu 30 kan si cang kan i tong bi than ko tu ca cun na tu zong tin kan um kan um kan um le Pathian nih a za cang tiah cun kan zapi ting kan doh dih te ko la Pathian caan tu khan hngak hna usih. Pathian nih nan ruahnak he your thought is not my thought. Ka ruahnak khan nan ruahnak si lo he your way is not my way. Nan thil ti ning le ka ti ning zong he a khat lo he. A ti mi khi Laimi kan hruai Pathian bak si cu. Cu Pathian nih cun kan hrut dah kan fim sang kan tlai lo ti hlah. Catang ngei lawng kha fim si lo catang sangpi a hrut mi an tam tuk vawlei cungah. Catang ngei lawng kha fim si lo cu. Pathian nih keimah lo kan ser hna a timi cu nu hrinnak thawk Pathian nih kan pekmi minung dawk an si cu. Cu caan si lo kan doh ka khan meithal zun kha dah kan kan cawk online si ca ka chim le lo mu. Pengtlang ca baka kan fa kan nau ca zun khat zun za kan cawk a theitu cu kan mang si cu. Fei ka tang kan lak a theitu kan mang si cu. Mah lio khan ho nih dah nan kan bawm ho nih dah kan bawm. Makha si cu atu ah mah nak ṭha deuh mi kha man fawi deuh kan cawk cang. Kuan fang khat ah kuan pakhat ah fang khat kha a pia lawng cia cang tuah. Hmailei ah mah nak hin meithal cawknak zong kan theih deuh rih lai. Zei paoh kan theih deuh rih le tu nak kan tam deuh kan theih rih lai. Zei ruang ah film chan si cang internet chan si cang. A lam hi man ah ong thluahmah rih lai. Mah lio ah khan Kawl cozah cu zor chin thluahmah lai. Zei cu tei lo cu ka tum lai. Kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun pengtlang kan dirmi zong kan soi hlah u. Khrih ah pumkhat kan si, ram le miphun ah pumkhat kan si. A donghnak cu kan i funtom dih te ko lai timi kha an kan chimh. Kan chimh hna kan thinlung he ṭhen awk ṭha lo, kan thlarau ṭhen awk ṭha lo, kan ruahnak ṭhen awk ṭha lo, dawtnak zawnruahnak kan ngeihmi ṭhen awk ṭha lo timi kha kan tawi te chim ka duh. Nan zapi te cung tampi ka lawm, rak ngaimi vialte cung zong ka lawm. Caan a ka petu nan zapi te cung ka lawm. Siseh, ṭha tuk sa tuk Sia Henry na chimmi ṭha tuk. Bible he zei he na kan tahchunh piak te special bak si na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cuti sia cun ka hin update te kan rak tial cangmi zong kha nan hmuh lai i Kimu Asian Restaurant nih dollar 100 na kan kuatmi tlamtling tein kan hmu ti te kha vun chim ta kan duh. A kan bawm zungzal tu ka hin Kimu Restaurant si kan kan kut vun bek piak ta hna usih law. I ani hi Indiana ah a restaurant um Indiana khualipi zong nih rak hrawng tawn ve u. Ka hin Hakha CDF a dawtu si tiah vai ah restaurant zong kha rak kal u rak vai ah rak hrawng tawn ve u. A rawl chuan zong kha thaw ti te zong kha ka hmun ah an chim cio mi kha si. Vun chim ta ka duh mi si rawl chuan kha thaw tuk an ti. Ka cu ti sia cun siang nang malai ta chim ding um lai maw? Siseh tawite lawmnak vun chim ka duh. Tu zan live ka van au i tlawmpal ah khan comment tete ka vun zoh i kan nu le kan far le comment kha vun tam ngai tu zan hi kei comment hi ka bih pa ngai ti. I mah kha si tu zan ah hin atu live a kan zoh cuahmah hin nu tampi nan um ti kha ka vun theih ca khan ka lawm tuk timi te kha nu pawl kan nu le kan far le pawl ca chim ka duh. American tuanbia kan zoh tik khan vawlei cung ralpi an rak doh lio ah hin pa lawng te an rak i thawh. A thi a lomi an tam tikah an far le nu le pawl nih kan doh ve ko le an rak ti pa pawl nih an rak duh hna lo nu ralkap si kha a um ko u Rawl hi kan chuan piak ko thil hi rak thi ko an ti sinatein an ra kha van ṭhang chin lengmang ngan chin lengmang te nu pawl kha siseh nu pawl ral do si ve seh timi kha zei kan ti lai an van proof hnu ah khan ra biatak ten tei timi kha American history kan hmuhmi si. Hi ka van chim duhmi cu CDF kan ralkap hna zong an tam ngai te timi kha zan chim ka duh nuan tam ngai te. Battalion pakhat lebang cu nu lawng tein nu lawng tein company pakhat um te ka chim ko ning te. Mah cu si kan nu le pawl kha kan far le pawl ṭang ve u hi ka rungtlang thong zong hi kan far le tete kan fanu tete van kan telpi thazang tampi kan i chap ve i phaisa thawh bur kong zong hin cheukhat nan va le cun hnem deuh mi zong um kho men a lai a rem rih lo hmai le kan thawh te ko lai cuti bantuk hrawnghrang zong kan um kho kan nu le na kan a thawh si ya na hawipa hi an thawh ṭung ya kan thawh ve lo ti bantuk khan kan nu le ne khan an va le te zong kha rak khus nau ti zong kha ka vun duh i te a hleice in tuzan ah comment ah khan kan far le kan nu le nan comment ka hmu te keimah pumpak thazaang ka la tuk timi kha vun chim ka duh. Thlacam lei lawng si lo pek lei zong kan nu le he thawhlawm pek zong ah nu le he tampi nan ṭhawng timi hi ni ni tiang ah a fiang cun raldonak hrim in kan nu le kan far le kan telpi u timi te kha tawi te vun chim ka duhmi si. Tuzan ah kan kan ṭhim ka rian ṭuan ṭi hoi simi ka bochanmi hna atu live lawng ah si lo kan hen Pu Henry siseh thazaang ka pe pengmi si a ka chawn pengmi si Pu Kep zong kan Pu Zung zong siseh thinlung tak tein dawtnak he rian ṭuan ṭi hoi le pawl tuzan in biachim tha ka lawm tuk timi te kha lawmnak talawng vun chim ning loi kan yang zong a plan vun kal ta ke a rak kan telpi za kan i lawm timi te kha Pu Thawng ka chim khawhmi si ke lawmnak chim kha si te Bawipa na kan umpi lai kan lei a ṭang caah a tan cang caah ral hi kan tei hrimhrim lai timi kha donghnak tiang vun chim ka duh ka lawm. Sa kan i lawm tuk iang ta chim ding um lai maw? Tawite chim bi lai. Nan, nan, nan chimmi ka ngaihnak ka ruahmi zong tam cun fimnak le hngalhnak zong khi a ka pek chin i kan pa le pawl ka u le pawl nan zapi upatnak kan pek hna nan cungah kaa lawm tuk ti kha kai cu chim ka duhmi si. A dang cu tampi chim ding ka ngei lo ka lawm. Siseh kan i lawm tuk tuzan a kan zohtu vialte le ngaihchiat chawva kan petu nan cungah kan i lawm tuk ti te kha vun nolh ṭhan ka duh. Kan tei dengmang kan tei dengmang kan thupi chuah usih. A ra laimi thlaruk atu i tettan a tu ṭhan mi chungah hin cun zeimawzat cu fiannak um lai ti zong kha vun i ruat chih usulaw sihmanhsehlaw fiannak ka hnga hnga awk ṭha lo ti kha zeitik hmanh rak philh hlah u. Aa fiang te hnga maw ti phun in a hnga chung paoh cu a kan pen ṭhannak lam a si kho. Sihmanhsehlaw tu Hakha vai nih CDF nih 2 million project kan i timh. 2 million rak chuah chunh hmanh u. Rak chuah chunh u. Kan mino hna nih kan hnu le ralkap nih kan chimmi ka vun pe ṭhan si cun kan i deuh bak hna lai lo kan timi si. Anmah bia te mu. I cu ca cun kan i deuh bak hna lai lo. 2 million rak chuah hmanh u. Hitin hitin kan kal lai, hitin kar kan hlang lai ti hi kanmah si khawh tawk in kan kalpi mi si. Nihin ni tiang zong hi kan Hakha kan mino nih an control khawh ve ko. Cucaah cun 2 million rak chuah hmanh u law ka hin khua khat ah minung pakhat ah dollar 1000 kan i tukmi te hna kha ṭha tein hun chuah te u. Cun Hakha ah peng le tla sang in kan um dih cang. Khuathar zong ka hin khuahlun si zong ah Pidawta dawrthar zong ṭha tein hruaitu an um dih cang. Kan Hakha CDF zong in vai ah thawhnak nan thei lo cun vun kan hal u. Hruaitu ṭha tein kan i chimh dih hna lai. Peng le tlang mi e peng Senthang peng Zokhua peng ṭha tein hruaitu an um dih. Cucaah cun cuka sin ah khan ṭha tein rak thawh khawh si. Minung pakhat ah 1000 te kha ka hin a niam bikin kan timi si. Sipuai a ngeimi hna cu kan hnulei hna 4000 hna an rak sanh men ko. Kha bantuk tete zong kha sipuai ngeimi nan si si ahcun hun san thlawm au. Cun Khrihfabu nih ngaihchiat chawva nan pek tik zongah naite i CCC an pekmi te kha rak i cawn cio u. Rak i cawn cio hrimhrim u. Hnarcheu hnarcheu bak in an pek ko. Hnarcheu hnarcheu nan pekmi cu teinak hmun nan duh caah a si. A chungah anih nih va tei hna seh law, anih nih va um deuh seh law, anih nih va hruai hna seh law, sakha CDF theng a cu theng a ti seh lo. Teinak hmuh nan duh cu cun hnarcheu hnarcheu rak pe rak pe hrim u. Cucaah cun teinak hi kan i naih ko lai. Cute kha tuzan caan zongah vun nolh ṭhan le vun chim ṭhan kan duhmi si. Cucaah cun ngaihchia chawva liamcia caan i rak kan pe zungzal tu nan cung zong lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha ka hin vun chim ka duh. Cuti si ahcun ka hin kan donghnak lai kar kan hlang lai i khuathar kan khuabawi nih kan donghnak thla kan campiak lai. Thla kan campiak hlan te ah ka hin thlacam ka kan zohtu vialte zong nih nan lungthli tein thla cam peng u. Kan dohmi ral hi ral hmaan a si. Kan tukmi ral hi ral hmaan a si. Ral dik a si. Miphun hrawh a timmi minung pakhat covo zei a rel lotu mi khua pakhat mi peng pakhat holh le ca le nun le phung zei a rel lotu si. Cucaah cun hi kan dohmi hi ral hi Pathian nih thuak a kan pek cang ai hmenh mi cehnak a pek cu Pathian nih hin. Cucaah cun hi kan Miphun pakhat i vennak ding ca hin Pathian nih hin a kan pek cio mi pahrang um cu. Rul hmenh hi sivai a pek cu. Cucaah cun kan ram hi kan ven ve kan tuah ve hau. Kan thiamnak kan hman ve hau. Pathian nih a kan pekmi kan thiamnak kan hman lo si ahcun kanmah tein kan i veng kho lai lo. Cucaah cun hika hmun ah kan tukmi ral hi ral hmaan a si. Cucaah cun thlacamnak ti zong in hi kan ral hi a tikmi ral a si caah thlacam bu tein thlacang rial bu tein hi ral hi Pathian sinah vai a hal bu tein hi ral hi tu usih. Kanmah zong nih kan tuk ve bantukin thil ṭha tuah usih. Thil dik tuah usih. Kanmah le kanmah i soi tuk hlah usih. Eh na cu na khan tiah i ti lengmang nih zeihmanh chuahpi lai lo. Online muthla pawl nih zeihmanh nan chuahpi lai lo. Cucaah cun kanmah kan thinlung lila zong thlen bu tein hi ral hi doh usih ti te zong kha tuzan zong ah ka hin thla rak rak campiak peng u ti te zong kha kan ralkap hna caah an him khawhnak ding caan thla rak campiak peng hna u ti te zong kha tuzan ah vun cah ṭhan kan duhmi hna si. Cuti si ahcun ka hin Hakha Khuathar kan khuabawi Pu Sailo Zung nih nih donghnak thla kan campiak lai i cuticun tuzan kan live kan donghter hna lai i a ra lai mi zarh tu ah khan kan i tong ṭhan te hna lai ti te kha vun chim tak ka duh. Tucu thlacam tu dingin Pu Sailo Zung nih kan vun sawm lai. Sile Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah kan nunnak ngeitu kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm i na min thangṭhat um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa nangmah nih Bawipa a herh ningin kan nunnak lam na kan hruai i Bawipa kan khua le kan ram kan miphun le caah Bawipa kan rianṭuannak le hmailei ah Bawipa ka Pathian khua kan khan lai kan relnak le mi zapi nih hmunkhat lungkhat te ah kan thazaang kan chuah khawhnak ding ah tiin tuzan caan ah hika zawn in Bawipa tang aunak kan ngeihmi chungah Bawipa minung kan si kan chim sualmi kan rel sualmi a um si cun nangmah nih kan ngaithiam law Bawipa kan chim kan relmi vialte hna hi nangmah nih kan theihpiak law Bawipa a ra laimi caan chungah Bawipa hi kan dothlennak ah hi kan miphun le kan ram caah hin pumpak cio zong in zaanghlei a chuah khomi le thazaang a chuah ṭhan khomi le Bawipa ka Pathian nangmah min in teinak kan hmuh khawhnak ding hi Bawipa nangmah nih kan zaangfah law kan umpi ko tiah na sin zaangfah nawl in thla ka cam. Culawng si loin Bawipa hika ah a kan hruaitu kan u le kan pa le vialte hna zong hi atu bantukin caan an peknak ah siseh Bawipa ngei le chawva in Bawipa caan an pekmi vialte hi nangmah tu nih theihpiak ko hna. Culawng si loin kan fanu le tete hna zong hi nangmah nih khua le ram caah dawtnak takin Bawipa nangmah nih awzai na pekmi hna an hmannak cung zong hin nangmah nih thluachuahnak pe hna law Bawipa nangmah nih umpi ko hna ti zong an caah thla ka cam. Bawipa culawng si loin kan khua le kan ram ah Bawipa kan fanu kan fapa hna kan ralkap vialte hna zong nangmah tu nih kilveng huhphenh hna law nangmah dawtnak chungah an nunnak zong a hmang khomi siter hna law nangmah aan lawmmi siter ko hna ti zong an caah thla ka cam. Mipi vialte zong hi Bawipa nangmah sinah lawmhnak a chim khomi kan sualnak ngaihchih in nangmah sinah Bawipa aan hal kho zungzalmi zong kan siter cio ko. Tuzan ah kan tuahmi vialte hna hi Bawipa nangmah nih kan theihpiak law Bawipa a ra laimi caan chungah tlamtlinnak ah si ko seh tiin kan nunnak kan caan vialte na kut thiang ah kan in chanh. Jesuh na min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Lawm tuk. Ra laimi ziarah kan i tong ṭhan te kun hna nan zapi mang ṭha dih u lo, kan i lawm tuk. Ṭhan ha.